Já, erum við þá klukkan orðið 7 á 50. skvöldu mitt sumar og vegna þess að það er fótbolti á RÚV að þá eru fréttir á samstöðunni. Hérna hjá mér er María Lilja og Sigurjón Magnús. Við ætlum að byrja út á sjó. Hérna, við erum með klippu hérna sem er úr Skessuhorni. Alltaf gaman að geta sýnt klippur úr landsbyggðapressunni. Það er Foxilli stranduðumenn fóru í samstöðusiglingu í morgun. Já. Þeir sigldu þarna út. Já, víða. Já, frá Grundarfirði og Ólafsvík og eitthvað stöðu víða. Fáum við ekki hérna fyrirsögnum upp á skjáinn? Fyrir þá sem eru að horfa á okkur í sjónvarpi, en svo náttúrulega sem eru að horfa á okkur í útvarpi. Eða hlusta. Hlusta, já, það er eitthvað að horfa í útvarpi. Hún er þarna kemur hún. Já. Herðu, þeir voru með mótmæli og ég ætla að tala hérna eftir fréttirnar við hérna Kjartan Sveinsson sem er formaður hérna félag strandveiði sjómanna eða strandveiði félag Íslands held ég heiti og ég ætla að tala við fleiri sem eru þar. Ég ætla að tala við hérna Benedikt Bjarnason, hann er formaður Eldingar félags smábátaeigenda á norðanverðum Vestfjörðum og hann Þórólf Júlían Dagsson sem er ufsa veiðimaður og strandveiðimaður líka. Ég ætla að taka stöðun á þeim. Hvað er hann á landinu? Hann gerir út frá Höfn í Hornafirði en hann býr í, ég held að sé kallað innri Njarðvík frekar en ytri Njarðvík. Hann er ekki komin heim núna en það eru bara á leiðinni í bæinn. Þetta er svo flott myndir sko. Maðurinn á mjallhvíti, hann var komið með veiðistöng. Það má ekki veiða, það má veiði í soði sko. Einmitt, það var svolítið flott. Og hann með veiðistöng sko. Já, ég hjó eftir þessu líka. En við höfum talað þetta mál hérna og bara við töluðum með Ingu Sæland þegar hún kom hérna, hún talaði að þetta var einn af afraukum Flokksfólksins. Lilja Rafney, hún var í viðtali við þig og fullyrti að þeir myndu tryggja strandveiði 48 daga sem að þýðir það að þeir megi veiða í maí, júní, júlí og ágúst. En nú er miður júlí og þeir eru leiðin í land. Búnir með kvótann. Og Fiskistofa stoppar. Já. Og það gerðist í dag eða í morgun bara að það var flutt hérna strandveiðin ásamt byggðakvótanum var flutt út úr atvinnuvegaráðuneytinu þar sem að Hanna Katrín er. Yfir í innviðaráðuneytið sem er eiginlega byggðaráðuneyti þar sem að hérna Eyjólfur Ármannsson er og hann segir þarna í þessari frétt stranduðum ekki haldið áfram þrátt fyrir tilfærslu málaflokka. Það var eitthvað svona smá von á þeim stranduðum að það gæti þýtt það. En hvað merkir þetta? Akkur er verið að færa þetta? Ég hérna las einn sem Björn Valur Gíslason fyrir þingmaður og togaraskipstjóri. Og skrifaði þá hann er nú svona Samerja maður eða ekki? Nei, hann er hjá Samerja. Nei, hann er svona stór Nei, hann hefur samt skoðun á því. Ég veit það. Já, að þetta sé óheillaspor. Það sé alltaf að fara. Já. Ég veist að SFS er líka á því. Þeir vilja hafa þetta inn í á sér. En byggðakvótinn... Nei, sko, að færa strandveiðarnar. SFS er að sammála Birni Vali. En ég held að strandveiðimenn eru það ekki og fleiri eru það ekki vegna þess að þeir segja þessu svo byggðakvóti til dæmis, veitum við hvernig honum útlutað af byggðastofnun og undir hvern heyrir byggðastofnun, hún heyrir undir innviðaráðuneytið, ekki undir atvinnuvegaráðuneytið, þannig þetta sé bara eðlilegt að færa þetta á milli. Já, hann segir það, Eyjólfur. Hann segir að þetta sé mikil vonbrigði. Það hafi verið, þetta hafi svona verið mál hans flokks fólksins. Það var drepið Já, en drepið, en hann bindur mikla vonir næsta þing. Hann svona eiginlega lofar því þarna á RÚV í dag. En einhver leyti er þetta að saga hvað SFS er bara sterkt afl í íslensku samfélagi. Það er þetta er svona rétt handað við hornið sæluhús. Þetta verður allt betra að næstu vertið. Svo bara breytist ekkert. Þannig ég ætlar ekki að gefa þeim svona að þeir geri þetta. Þeir náttúrulega burinu inni með allir strandveiðimálið sko út af málþófinu á þinginu og þá datt það bara milli skiss og bryggju og þeir verða endurræsa það. En ég held að ég var að hlusta aðeins á svona með öðru eyranu á fréttir Stöð 2 og þar var að tala við Trillukall. Sá Trillukall hann var að skamma ríkisstjórnina. Ég held hins vegar að það sé ekki stemmingin hjá trillusjómönnum eða strandveiðimönnum. Heldur eru þeir brjálar út í stjórnarandstöðuna og telja að Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn og einhver leyti Framsókn hafi komið í veg fyrir að þeir fengju það sem við vildu. Er ekki rétt? Jú, þetta er svona smasa. Sko, veist, hvernig spenna var orðin í þinginu
að þá bara, það varð að ljúka þessu, þetta var orðin bara vitleysa. Er það ekki? Þetta var ekkert vitleysa, það hefði getað bara klára málinu eða þeir ætla að vera bara að vinna vinnuna sína þingmennir. Já, ég er alveg, sko, þeir geta alveg tekið á því eins og við og fleiri, sko, og unni mikið. En þetta var bara orðið, sko, andrúmsloftið í þinginu var bara, ég veit ekki. Framsókn og Miðflokkur ætlaði að stoppa þetta mál. Það voru 4 tíma umræður strandveiðimáli sérstaklega og það var strax komið út í eitthvað svona málþóf. Hanna Katrín kom upp og kvartaði yfir því að byrja alltaf að vera með málþóf í þessu máli líka og þá eru þeir alveg rosalega móðgæðir. En ef þú skoðar ræðurnar hjá þeim, þá var þetta bara ekta málþófsræður. Þannig að strandveiðimenn á þessu. En ég ætlaði að nefna það með Stöð 2. Af því að það er svolítið viðkvæmt fyrir Stöð 2 og heitir núna Sýn. Að framkvæmdastjóri SFS er í stjórn félagsins og ég held að fréttastofa Stöð 2 verða að gæta sín að pikka ekki út eitt fárra trillukalla á landinu sem ætlar að skamma ríkisstjórnina fyrir þetta þegar megin hluti trillukallan er á því að þeir að skamma stjórnarandstöðuna fyrir að stoppa þetta og þannig að fréttastofa Stöð 2 ætlar að gæta hlutleysi sínu með formann eða framkvæmdastjóra SFS í stjórnfyrirtækisins. Þetta var ekki óvart að það var að tala við þennan mann, þetta er bara skipulagt. Ég veit ekki, ég var að tala við hann Kjartan Sveinsson sem er formaður félagsins og hann held ég hafi staðið þeirri trú í dag að Stöð 2 ætla að vera að tala við hann í gegnum Zoom eins og við ætlum að gera hérna eftir og þeir eru alveg geta gert það en þessi maður er búin að vera í fréttum í allan dag en ég er bara að segja þetta, ég er ekki að segja að SFS sé andofan í hálsmálið á fréttastofunni en ég veit að bara strandveiðimenn eru til dæmis á því að þeir fá eða sín sjónarmið ekki hérna fram valla inn á RÚV, þar helst þau fá þetta hérna á samstöðinni. Herðu, en við ætlum að tala mikið um strandveiðina núna eftir. Við erum með 3 bálreiða menn á Zoom. En það er þannig bálreitt fólk að það kom nú bálreið kona hérna í gær og var hún ekki að standa fyrir mótmælum í Grindavík. Hún var ekkert svona Hún var ekki bálreið, nei. Mjög fylgin sér bara. Já, hún var ekki bálreið en henni er stórlega misboðið og bara, mér finnst það nú bara fyllilega réttlætilegt svona í ljósi þess að það er opið í Bláa lóninu. Þetta eru sem sagt fyrirtækjaeigendur í Grindavík sem að voru að mótmæla þessari mismunun. Það er sem sagt, þau mega ekki halda á framstarfsemi í sínu litlu fyrirtæki, mega ekki hafa opin kaffihús og gistiheimili en á meðan getur Bláa lónið verið með hótelgistingu fyrir ríka túrista. Þetta er svona rosaleg lúxus. Kristóf Frosta getur komið með sína gesti líka. Og svo er það Kristóf Frostadóttir einmitt af því að Úrsúlu von der Leyen, hún kom nú var gestkomandi í Grindavíkurbæ í dag. En ég sagði að það hefði verið bálreið, það var bara því að reyn fyrirsögnina sem að er atvinnurekendur í Grindavík Argir, sem var nú gamalt hugtak, en það er míga inn bréfalúguna dingla og spyrja hversu langt þú dreifst. Þetta er haft eftir Ómari Davíð Ólafssyni þarna í frétt. Þar sem þeir eru alveg brjálaðir, eins og sagt er. Og ég er að segja þessu foxídlir strandveiðimenn, þeir eru ekkert á garginu, þeir eru bara yfirvegaði menn. Þeir eru, það er eðlilegt að vera fullur reiði ef stjórnvöld þú upplifir að stjórnvöld sé að brjóta gegn þér. Ég veit ekki alveg með þetta, þú varst nú á sjó svona, míga einu bréfalúna, var þetta svona tungudálsinn? Nei, við hefum ekki heyrt þetta áður. Herðu. Þetta er eitthvað grindvíst. En sveitafélagið, eða bæjarstjórinn, hann vill að sé opnað og er ekki flestir á því að þetta hafi verið. Jú, og líka þess segja, gósi sem er núna, það er svo langt frá Grindavík. Það vissi það ekki fyrirfram, sko. Nei, en það er þetta núna fyrir mótmæli hátinn í dag fyrir að mig ekki fara að sinna sínu. Já. En einhver þarf að ákveða þetta. Já, það er lögreglustjórinn sem ákveður þetta út frá áhættumati. Hún svaraði núna í kvöldfréttum Stöð 2, hafði lítið náðst í hana í dag, en hún talar um að það sé áhættumunur á Grindavík og svo Svartsengi. Og þetta sé vegna þess að það voru gerð þessi 2 möt, segir maður það, á sikurum staðnum og áhættan er metin meiri í Grindavík. En þetta samt svarar í rauninni ekki spurningum fólksins sem að þarna býr, hvort eða ekki er endurmetið. Það er mikið hlutverk að vera í þessi sem kveður upp þetta, sko.
Það vildi ekki lendi ykkur úpsi-búpsi. Úlfar Davíðsson sem var undan, hann var alltaf á vettvangi og var bara tilbúin að svara allu og bara farið út. Flekkar óundarlegur. Þau hafa verið mörg hver í Grindavík að kvarta yfir þessu mjög lengi. Já. En líka, þeir fá enga styrka, ekki til lokunna styrka en nýtt, ekki til þess að vera í COVID eða eitthvað, þeir fá það bara ekki og þá segir hún sem var í okkur í gær að Dagmar, þá segir hún bara leiðu okkur þá að vera til, sko, ef við höfum að bjarga okkur sjálf, þá bara leiðu okkur að gera það. Heyrðu, Ursula von der Leyen, formaður framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins á landinu, frí mynd að þeim. Frábært, sko. Þau fóru í Þórsmörk, ég veit ekki hvað, eðlilegt að fóru í Grindavík, það er alltaf frábært að koma til Íslands og sjá eldgos. Já. Ég meina eins og ég var í Sólstæðarflokknum og við bauðum manni frá Ameríku og lofa honum að hann fengi eldgos og þegar hann var þá byrjaði að gjósa. Þannig það er gaman að fara með... Svo syns að standa við sitt eða stóða við sitt alltaf. Þau komu hingað en við vorum að fjalla það núna á mánudaginn að það var fólk að mótmæla og hún ætti ekki að koma hingað. Já, þá er yfir þín, Marja. Sjónarmið er það að stundum er bara þannig ástand í heiminum að til dæmis að það veri sjálfsagt að Ísrael fá að vera í Eurovision en meðan þeir eru að fremja þjóðarmorð þá bara gengur það ekki og sjálfsagt að formaður framkvæmdastjórnar komi til Íslands en ef hún er stuðningsmaður þjóðarmorð sem er í gangi á sama tíma þá er það bara ekki lagi. Já, og Evrópusambandið er auðvitað stærsti stuðningsaðili Ísrael. Fyrir þetta Bandaríkin náttúrulega? Nei, Bandaríkin og mókar meira fé í rauninni eða skiptir meira við Ísrael heldur en Bandaríkin. Þetta er, það gælda sé 48 og 52 biljón eitthvað. Og það er ekki bara það. Bandaríkin náttúrulega með meiri hernaðarstöðu. Já, svo er það. En það sem er í þessu og það sem fólki var að mótmæla var auðvitað að þessi kona er yfirlýstur stuðningsmaður Ísraels ríkis í miðju þjóðarmorðsins og hún styður Netanyahu og hún hefur margsinnis bara... Án þess að þurfa þess vegna þess að hún er ekkert með þetta hlutverk í Evrópusambandinu. Og þetta er mjög umdeilt innan Evrópusambandsins og Evrópusambandsþingsins sem að ég veit ekki betur en að það hafi verið þannig einhverjir þingmenn á vegum Evrópusambandsins sem mitt á fundi í Bógota bara núna að ræða aðgerðir út af þjóðarmorði. Þannig að það er skrítið að Kristrún Frostadóttir taki þetta móti Ursulu von der Leyen. Herðan, hvað er tilkvæmst? Er hún hún hefur lýst því yfir að Evrópusambandið lítur svo á að aðildarumsóknin væri ennþá gild og svo kom við vorum eina frétta sem að boða tvíhliða varnar- og öryggissamning milli Íslands og ESB. Við vorum með frétta því og einhver leyti umræðunar það og það hefur verið sagt fyrirfram. En Evrópusambandið er ekki hernaðarbandalag. Nei. Og af hverju eru við að gera varnar- og öryggissamning? Og hvað felur tvíhliða varnar- og öryggissamningur í sér? Ef ykkur ræðst á Evrópusambandið þá hefur við að koma að bjarga þeim. Og hvað á Ísland þá að gera? Það er það sem ég skil ekki alveg. Þetta er mjög óljóst. Ég meina að þetta var blaðamannafundur. Við höfum kannski átt að vera þar. Ég veit ekki. Þá hefur við getað spurt þessari spurninga. En ég vissi nú hreinlega bara ekki af honum. En þetta er svolítið svona spurningarnar sem ég hef allavega og mér finnst ekki að hafa komið fram á þessum fundi hvað í ósköpunum felur þessi varnarsamningur í sér þegar að Evrópusambandið er ekki hernaðarbandalag og við erum herlaus þjóð. Ég fór inn í pósthólfið okkar og var ekki boðið á hana fund. Nei. En það þetta er alltaf breytast í heiminum. Er ekki Evrópusambandið bara svo Bandaríkjamenn ætla að stela til þess að við séum herrættari en við... Nei, bara hvert aðildarríki í NATO borgi. Ég held að Bandaríkin hafa engan á að tala við Evrópusambandið varnarmál, en Evrópusambandið er ekki varnarbandalag. Nei. Það er Evrópuríki sem Bandaríkjamenn vilja borgi meira, en það kemur Evrópusambandinu ekkert við. Það er bara peningar sem að fara... En ekki nema að það sé verið að segja okkur með þessu að Evrópusambandið sé orðið af hernaðarbandalagi. Macron nefnir þetta stundum að búa til einhvern veginn sameiginlegan evrópskan her. Það fær engan hljómgrunn í Evrópusambandinu. Þannig að með þetta tala það að við sem að tala við formann framkvæmdastjórnarinnar einhverju öryggismál og svona, að sumu leyti er þetta eitthvað svona bara leikrit til innanlandsbrúks
út af því að vita að Íslendingar eru óanægðir með Trump og það svona óöryggi varnarsamninginn og eitthvað svona hugmyndum að þá getum við snúið okkur til Evrópusambandsins. Ég held að það sé bara ekki raunhæft, sko. Eins og margt í þessu Herðu, en einhver lita vegna ástæðan fyrir hún að koma hingað örugglega tengt því að það í stjórnarsáttmálanum að það verði efnt til þjóðaratkvæðagreiðslu ekki seinna heldur en 2027 og hérna utanríkisráðurinn okkar sem að segir að Íslendingar vilji aðildarviðræður við ESB. Já, þetta sagði hún í samtali við Politico að Íslendingar vilji þetta. Ég veit ekki, það kannski ekki mín tilfinning að Íslendingar vilja endilega þessar viðræður en ég gæti eftir rámt fyrir mér. Ég lifi í svo litilli búblu. Já, ég held nú að ég myndi spá því, sko. Að það fari þjóðaratkvæðagreiðslu að halda viðræðum eða setja þær í gang. Já, myndi það rétt merja þetta? Já, ég verð meira en það. 60-40? Eitthvað sluðis. Ég er ekki viss. Ég er ekki viss. Nei, ég er ekkert viss. Nei, við vitum það ekki. Það hafa verið gerðar kannanir og það eru svona kannski 40% sem vilja gangi í Evrópusambandið sem segja við það. Ég myndi halda að það væri kannski svona 20% sem eru mjög ákafir það. Maður sér það til dæmis að þegar Samfylkingin gefur þetta mál svolítið frá sér og Viðreisn færir það, að þá er það kannski svona 5-6-7% sem er hægt að reikna með að færi þannig á milli. Ég held að það séu fáir sem hafa kosið í þessu kosningum út af þessu máli. Þannig að ég held að eftir að bara koma í ljós að þegar þetta mál verður svona uppi í umræðinni og við verðum eiginlega að standa okkur svolítið í því að taka Evrópumálin hérna fyrir í rauðaborðið. Af því að mér finnst það vera sáralítil umræða hérna hvað Evrópusambandið og þannig að mér finnst það vera, er þetta ekki bara spásögn hjá Þorgerði Katrínu? Hún er nú ég hugsa það og hún segir hérna hún stjórnmálaskýrandi líka. Flýta ferlinu ef Ameríku greiddi atkvæði með því að hafi aðildarviðræður. En hún viðkennir samt að það séu mörg svona viðkvæm mál, margt viðkvæmt fyrir Íslendingum, sjávarútvegurinn og landbúnaður og orkumál. Já, Sigurjón, þú skrifaðir frétt upp úr grein Bergþórs Ólafssonar, þar sem hann spáði stjórnarslitur. Hvað hefur hann fyrir sig í því? Já, það enda í greinin einhvern veginn, grein sem var í Morgunblaðinu og ég gæti ekki klára að lesa hana á því að, nei, ekkert svona, þetta er alltaf lagi, sko. En hann er á þessu. Að það sé það miklu brestir í. Hver eru brestirnir? Sérðu myndirnar sem eru þarna með þegar þeir eru á sjónvarpinu? Það er bara ekki brestir þarna. Nei, þeir eru miklu stuði. Það geti ekki vist valkyrjun að bresta í söng. Hvað eru brestirnir? Já, þetta var vel gert hjá mér að finna þetta út. Það er aðtala um þetta, 95 stjórnumál. Við tökum þetta bara næst hérna þegar þú ert búin að lesa greinina. Það er hérna önnur grein sem var skrifuð sem var inn á Facebook. Það er hérna Símsen. Jón Pétur Símsen, skólastjóri, sem að ég hef heyrt fólk sem að segja, hvað er þetta ekki skólastjóri? Af því að þau reiknuðu með að kæmi inn sem að vantar svolítið inn á þing svona skólastjóri sem að er svona yfirvegaður. Hann er æstastur, hann er alltaf eins og sé óþekkasti krakki. Hann er svolítið svona brandarakall. Ég hafði svolítið gaman að hann að tappa umræðunans til dæmis. En líka kannski viðbröðunum við henni, því að fólki var svolítið svona misboðið. Hann sagði að fólk misti lífsviljan út af töpunum. Einmitt, og þetta var svona getur ekki hlusta á framhaldið. Það verður alltaf að vera eitthvað svona eitt svona sprelligósi á hverju þingi, er það ekki? Þú veist, hérna Brynjar Níelsson farinn og þá hérna einhvern veginn. Bergþór, myndin sem þar er teiknuð upp minnir þess að par sem teppaleggur allt með yfirgengilum ástar yfirlýsingum þegar raunveruleginn annar og eftir fylgja hinn óumflýjanlegu sambandsslit. Það er þetta rétt hjá Bergþóri. Það er oft þannig að ástarjátningar verður heitastar stuttu fyrir skilnað. Peran er skærust rétt að hún springur. Þetta er alveg rétt, en það ég veit ekki hvort að það eigi við ríkisstjórnin eitthvað sérstaklega. Nei, er það ekki búin að vera svolítið svona konsistent? Það sem er viðst áhugavert við hann Jón Pétur er að hann er að lista upp hérna svona karaktereinkenni stuðningsmanna ríkisstjórnarinnar. Þetta sé fólk sem að, þú veist, fær meira frá ríkinu heldur að borgar. Það sé svona latt fólk, það setur sig ekki inn í mál og mér finnst þetta áhugavert að því að við höfum stundum talað um svona hérna hvað heitir þetta, svona skautun í samfélaginu og sem að í bandarískum stjórnmálum það sem er orðið þannig að annar hópurinn lítur á hitt sem bara glæpamenn eða fávita og það er bara ekkert neitt samtal og mér finnst þess að Jón Pétur sé að svona slá svona taktir upp í það að þú eru bara að líta á andstæðinga þinni í pólitík sem illmenni, skítalabba
Já. Er þetta boðlegt? Ég veit ekki, hann hérna, ég ætla nú aðeins að fá að vitna hérna í hann. Hann segir, ertu yfirborðskendur og frasatamur, ertu til í stundar vinsældir þó að það kosti almannahaga á endanum, ertu stjórnlindur til í að tala meir óréttlæti en að gera raunverulega eitthvað í því. Svo spyr hann, ertu hérna samfylkingar, Viðreisnar eða flokk fólksins og þeir sem svara nei eru líklegir til að sökkva sér í málin, taka afstöðu út frá staðrendum en ekki tilfinningum. Þeir vilja öllum gott og lyfta öllum en þeir sem svara já eru líklega bitrir og þetta fannst mér mjög fyndið. En þetta eru þetta bölvu vitleysa. Hannes Hólmsteinn, hann náða til að koma fram til að vera að tala um hvort við erum að hjálpa fólki. Og kemur alltaf og segir að það sé miklu sniður að í staðin fyrir að gefa hennu fátæka fisk að kenna honum að veiða. Og mér finnst alltaf vantað eftir þessu, hvenær hefur Hannes Hólmsteinn kennt ykkur að veiða? Hann er bara aldrei kennt hennum að veiða. Þannig það alltaf kemur þetta eitthvað svona hugmynd það að öll góðmennsk, allir sem að vilja aðstoða einhver sem að vilja að Óskar fái ríkisborgarrétt eða við styðju fólki í vanda, að það sé alltaf svona einhverju fólk sé að leika, að því finni ekki til samkenndar í raun. Mér finnst þetta leiðilegt og þetta leikur til sundrungar í samfélaginu og mér finnst Jón Pétur skólastjóri að hann á að setja eftir. Herðu? Já, býttu, ég er hann var með langa ræðu í veiðigjaldamálinu og sagði meðal annars, við erum sjálf búin til úr þessari orku vegna þess að öll efnaorka sem við neytum, sem er það matur og annað slíkt, kemur frá sólinni. Og þetta er alveg stórfurðuleg ræða, Það eru börn sólarinnar. Já. Svo er að tala orkudrykkina, Þetta er ekki orkudrykkir og fyrir út í efnafræði og... En þetta er náttúrulega áminning að hann er bara á sama efni og við, Jón Pétur. Já, hann er hvorki Herðu, gosmóða spillir loftgæðum á Akureyri var ein fyrirsögn. Ég tók þetta bara með að því að stundum eru alltaf að horfa á eldgosið og Grindavík. Þetta lagðist náttúrulega inn mökkur og tóm leiðindi yfir Keflavík og Njarðvík og Garð og þar. Snæfellsnesi. Já, Snæfellsnesi. Já, ég hefði nú kvartað undir þessu fyrir vestan líka og Ísafirði. Herðu, ein frétt sem að mjög sláandi, 80% stæðist ekki greiðslumat með lágmarks eigið fé og þarna er verið að taka svona venjulega íbúð á höfuðborgarsvæðinu sem kostar 60 milljónir króna og það eru 80% af fólki stæðist ekki greiðslumat. Þannig að húsnæðismarkaðurinn hann er eiginlega orðið bara fyrir 20% af fólki. Þetta þýðir náttúrulega að húsnæðismarkaður á Íslandi er bara hrunin. Og maður myndi halda að það væri bara bú, neyðar. Ég meina það eru þessi 20% sem að eiga svo fleiri en eina íbúð og verið að geta keypt upp og sópað upp á okurverði og leikt út. Hinn hópurum verður að leigja. Ja, þegar við verðum að leigja, einmitt. Og ég get takkað 50 skall á þig, ég get takkað 50 skall á þig, ég get takkað 50 skall á þig. En þess að valkosturinn þinn er bara að vera á götunni eða í tjaldinni í Laugardal. Það er bara þannig, maður fær sér bara aukavinnu. Og ríkala vont fyrir fólk geti ekki keypt sem er borga verulega háa húsalegu búin að gera í langan tíma, standa alltaf í skilum en komast ekki í gegnum nálaraugan í bankunum. Nei, það er því einmitt að leigugreiðslur eru ekki metnar sem það er ekki teknað með í reikningin. Þannig ég geti farið í bankan og ég borga 420.000 krónur á mánuði í húsalegu. Ég fæ greiðslumat þannig ég get ekki borga nema 210.000 krónur og ég segi við bankan, ég borga 420.000 krónur í leigu. Má ég ekki alveg borga 350.000 til þess að geta keypt mér húsnæði? Nei. Þú getur ekki borgað 320.000. Ég borga 410.000 krónur í húsalega, þú veist ekki komið með vottorð það, ég stend alltaf skila því. Nei, það er bara, þú getur það ekki. Þetta er raunveruleikinn sem að ótrúlega stór hópur af fólki lifi við. Það er önnur frétt sem að tengdist yfir þessari sömu skýrslu, hann reyndar kemur Jónas Atli, ætlar að spjalla við þig og fleira fólk svona stöðuna í samfélaginu. Hann er hagfræðingur á Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Það var önnur frétt sem að var meti í verðtryggingum, lánveitinga lífeyrissjóðanna. Mér finnst ágætt að hafa þetta með, vegna þess að það er ekki svo langt síðan munið ekki eftir því að við vorum með seðlabankastjóra sem var að tala það að við varum kannski að fara bara út úr verðtryggingunni. Við vorum að vinna okkur út úr verðtryggingunni, munið ekki eftir þessu. Þetta er Ásgeir Jónsson, hann er ennþá seðlabankastjóri. Herðu, Ísavia, uppáhaldsfyrirtæki allra, braut lög á Keflavíkurflugvelli. Það er Neytendastofa sem skammar þá.
Og hvað gerðu þeir? Þeir breyttu reglunum bílastæði, þannig að nú eru þau konum við svona myndavélar og mynd allt saman, sem svona áhugavert að því ég var að tala við Breka Karlsson það hvernig svona verið að pikka peninga fólki fyrir að leggja bara hér og þar og þeir sitja innan að eftir 5 mínútur þá byrjaði að rukka þig og Neytendastofa segir þetta bara ekki í boði, sko, ég meina fólk verður að ná að taka töskuna úr bílnum og þeir eru með þetta allt og þröngt og þeir eru rignir í kortunum að það verður að rukka bílastæði þar sem að fólk til þess að geta hafa lagt, sko. Þannig að Ísafjörður fékk þetta, en sektin ég held að hafi verið, sko. 500.000. Þetta er engin sektu þetta. Ég meina þeir eru enga stund að rukka í nokkur stæði og þá eru þau konum með þetta. Það er ótrúlegt. Hvernig datt þetta í hug? Bara mér finnst þetta, einmitt eins og lýsast, síðast ég fór inn á þetta plan hérna, komufarþegana, að þá þarf ekki að borga hér, sko. Svo kom bara inn á heimavaka minn. Já, og ef þú borgar ekki inn að 3 daga þá bara hækkar það og þeir telja þess að geta gert hvað sem er. Herðu, næsta frétt landlæknir hlynntur því að banna ljósabekki. Ég hafði þetta nú fyrir þig, Marja Lilja, því að við sátum frammi einhvern veginn í vikunni, þá var Stöð 2 með fréttir að ljósabekki vera hættulegir og við vorum svona á því að þetta væri nú bara svona gúrka hjá Stöð 2. Já, þetta er eitthvað svona mál sem er dreigð upp alveg svona á svona 6 mánaða fresti, cirka. En þá kemur landlæknir og bara styður þetta? Já, en ég meina hvað, þú veist, það er ekki hægt að banna ljósabekki, þú líka svona tala bann, það bara fólk á bara að gera það sem það vill. En af hverju kemur þetta á sumrin þegar það er sól? Þegar það er sól, já. Er þetta því að ég er að fara og ég er bleikur Íslendingur og ég er að fara í sólarlagsferð og ég get eiginlega ekki boðið fólki upp á mig á ströndinni svona bleikan að þá fer ég í 3-4 tíma, er það málið? Ég veit ekki, það er sko... Það er bara samfesting, það er bara skílu sem er bara samfesting. Ég er að velta okkur kemur þetta mál alltaf upp á sumrin. Það er gúrkanir á sumrin. Já, en þetta, ég veit ekki, sko, ég man eftir einmitt þegar frétt í vetur að það væri svona aukning á ljósabekkjanotkun meðal ungmenna. Þetta hefði einhvern veginn svona dottið niður okkur tímapunkti, núna væri þau aftur farin að sækja sér í veðrið, þessi bekkir. Ég veit ekki, sko, eins og ég segi, verður fólk ekki bara að fá að velja fyrir sig hvort það vill steikja sig inn í svona grilli eða ekki? Ég ætla ekki að vera í einhverju stöðu fyrir utan ljósabekkjastofur og... Mótmæla? Nei, mótmæla, ég ætla ekki að gera. Herðu, Viktor Orbán, hann er svona, þykir ekki góður maður. Það er eitt sem að, nú er hann vill hann bara refsið að gera. Hann er mikill þverhaus. Já, það er eitt sem að þegar hann er að tala Úkraínu sem að mér finnst alltaf að því að það gleymist að það eru 200.000 manns sem að búa í Úkraínu sem eru Ungverjar. Af því að þetta var teiknað einhvern veginn svona. Og stundum er hann að tala fyrir hönd síns fólks sem er hinum við landamærið og núna er hann, það náttúrulega vill ekki fara í úkraínska herinn af því að þetta er bara kjöt hakkavel og það er erfitt að fá það og það verið fréttir af því að það sem er verið bara að sækja menn inn grenjandi og verið að draga þenn í herinn. Já, og þeir sóttu Ungverja sem er þarna að heimsækja sitt frænt fólk en hann er með ríkisborgararétt í Ungverjalandi og hann segir ég ætla ekki að fara í herinn og þá ráðist þeir á hann og berja hann til dauða. Og hann vill refsiðagerðir af því hann er alltaf með önnur sjónarmið í Úkraínu heldur en aðrir í Evrópu. Ísland er hann alltaf sagði vera svona pútinisti. En mér finnst að við megum alveg hlusta aðeins á hann því hann er bara með önnur sjónarmið í sambandi við þetta. Hann vill ekki fá þessi átök sem eru þarna yfir í sitt land og eitthvað fleira. Þannig að Nei, en úkraínska herinn hafnar þessu. Hann heitir Sebastian og þeir segja að hann hafi verið kvaddur löglega til herþjónustuna og hann hafi flúið sjálfur og dáið úr einhverjum lungnasjúkdómi. Ég styð alla alveg frá því að Gerfi Sóni kom og vildi ekki vera í franska herinn að þá styð ég alla unga menn sem neita að ganga í herinn. Já, og talað það er svona vaxandi, bara svo ég skjötu þín inn, það er svona vaxandi, rísandi bylgja í Ísrael á meðal ungmenna sem eru að brenna svona pappirina sína, það sem að þau hafa verið kvött í herinn. Þetta er bara jákvæmt það sem ég heilt lengi. Þetta er bara mjög fallegt og þetta er svona vaxandi hreyfing og ég meina þá eiga þá öll von á því að þurfa að fara í fangelsi í ár en segja að þau séu tilbúin til að gera það fyrir að þau vilja ekki taka þátt í þjóðamorði. Herðu, það er eina mjög sérstök fyrirsögn. 8 börn fædd úr erfðaefni 3 einstaklinga til að fyrirbyggja sjúkdóma. Já, þetta er... Ég veit ekki, finnst ykkur þetta áhugavert? Þannig að vera hanna fólk. Já. Eru við einhverju hættulegu svæði þannig? Það ekki. Ég veit það ekki.
þetta ekki bara eitthvað svolítið spennandi? Heldur að við... Til eitthvað svona litlar ofurum manneskjur sem að verða aldrei veikar. Heldur að við hefðum fengið að fæðast ef það hefði verið séð hvernig við erum? Heldur að... Það er sko öll ævisagan er skoðuð. Þú hefur ekki fengið að fæðast, þú hefur verið lagaður eitthvað. Já, þú hefur verið, Ég verið lagaður. Já, þið báðir. Ég þá ekki að klára skútur í 12 ára bekk og svona sem ég ger ekki og... Mér finnst þetta alltaf vera svolítið skeri þegar ég að lesa svona. Já, mér líka. Því að ég veit að mælikvarðin hvað þið þykir vera eftir svona vert er ekki alltaf góður. Nei. Sko, þessi umræða kemur auðvitað oft upp í kringum foreldra fatlara barna og Downs syndrom og það er svona, þetta er svona siðferðislega alveg á grensunni. Mér finnst það frábær umræða, þess að foreldrar börns með Downs sjúkdóm benda á það að þú getur, sem er kannski svona stereotypulegt en samt er þetta sagt sko, að þú getur ekki fundið sko hjartahlýrri og glaðari einstaklinga heldur þá sem eru með Downs. Á hverju erum við að eyða því fyrir eitthvað svona hugmyndur þar sem við telum vera normalt. Einmitt. En samt, svo segir fólk þetta sem hefur reynsluna af því að ala upp börn með Downs sjúkdóm, að þegar að fólk fer síðan í þessa könnun og leitar að þessum litninga eða hvað það heitir, þá eru allir sem að kjósa að eyða fóstruna. Já, það er það orðið. Jú, það hefur ekki fæðst barn með Downs sjúkdóm bara síðan Guðmundur Gunnarsson. Já, það er bara, og það eru alltaf að verða að fara á ferri einmitt. En það er áhugavert einmitt í þessum þetta legvægts ástunga að það eru sérstaklega meiri líkur á því að þú missir fóstrið við þessa könnun heldur en að þú sért með barn með Downs syndrom. Þannig að þetta er ákveðin áhætta sem er líka sett á fólk og mæður. Það eru fóstur sem að deyja sem ekki voru með Downs syndrom. Akkurat. Mér finnst að þetta er svona mála þegar svo mikla breytingar, tæknilega breytingar í samfélaginu að við verðum að vera dugleg við að í rauðaborðið að ræða þetta líka í sambandi við gervigrindin og alls konar tækni sem er orðið í sambandi við erfðafræði og fleira. Það er Epstein, Trump, við sögðum frá því í gær, ég var nú eina fyrirsögn af því sem var eiginlega verið búin að segja þetta, að hann segir þetta sem samsæri gegn sér og hann bölvar öllum sem að taka undir þetta. Já. Makarhreyfingin er að klofna. Já, hann reynir að tróða þessu einhvern veginn og kenna demókrataflokknum þetta og svo segir hann, talar hann leyfi þessum aumingjum að halda áfram og vinna vinnuna fyrir demókrata, segir hann, ég vil ekki stuðning þeirra lengur. Nei. Hann er sem sagt að hafna þetta sínu eigin fólki. Við tölum það mitt í gær að það eru nú margir svona á samskiptamiðlum sem voru á makalínunni eru farnir að brenna hattana sína og þetta er áhugavert. Og miklir áhrifavaldar eins og Tucker Carlson og Steve Bannon sem eru eiginlega á þessari línu og líka eru mjög ósáttur við stuðning hans við stríði í Úkraínu, árásir hann inn í Íran og stuðning hans við hann væri alltaf undir rós stuðningur við þjóðamorðið í Gaza. En það kom saksóknari í Epstein-málinu og hann var látinn taka póka sinn, það var ein frétt og sem bendi til þess að hann er orðinn ansi svona, við höfum talað þetta, hann var með hótanir tollahækkanir til Brasilíu til þess að verja Bolsonaro og núna er hann kominn og það er náttúrulega rak alla sem að komu að öllum málaferlum. Hann var með sakaraupgjör við alla sem réðust á þinghúsið. Akkurat. Þannig hann er búinn að vera með bara ofsóknir gagnvart þeim sem hann taldi að væri ofsóknir gegn sér. Þannig þetta og það tengir annarri frétta því að svipað að gerast í Tyrklandi. Það eru svona valdsæknir menn þegar það eru kosnir til valda og byrja svo að beita ríkisvaldinu til þess að berja á andstæðingum sínum. Imamoglu, hann er mjög vinsæll borgarstjóri í Istanbúl og var svona talin verið að sá sem að gæti ógnað Erdogan í forsetakosningum og hann er bara komin í fangilsi. Já, hann er komin í fangilsi fyrir að móðga forsetan, eða ekki? Já. Sem er stórmerkilegt. Önnur frétt, Ísrael sprengdi kirkjuna á Gaza. Ég tók þetta nú bara því að þú nefndir það einmitt í gæra fyrrandag, María Lilja, að það væri ekki allt saman múslimar á Gaza. Ég meina það er þetta, Jesú Kristur sjálfur kemur frá Palestínu, við skulum ekki gleyma því. En þetta er þetta, sko, ég veit ekki, þetta er svo sem ekkert nýtt, það hefur ekki verið jólahald í Betlehem núna í 2 ár vegna þess að Ísraelsherinn einhvern veginn er með hann allt í heljargreipum
En þetta eru ákveðin skilaboð og ég meina það kannski, maður vonar alltaf að sko svona viðbjörnslegu verknaður verði til þess að ýta einhverju eða við einhverjum, en ég veit það ekki. Það þarf að gera meira til þess að ýta við. Einmitt, fólk eins og Úrsulu von der Leyen. Einmitt, og maður, ég meina, hún sannkristin? Kannski hún sannkristin, þá það dugar ekki að drepa börn. Nei. Það dugar ekki að drepa fólk sem að fara að sækja sér í mat hungrað. Nei. Ég meina það borst fregnir af því bara núna í morgun var ég að lesa að þeir eru ekki bara að skjóta fólk sem að bíða í röðum eftir mat, heldur eru þeir að nota gas og það farið að hljóma ansi reyndkunnulega. Önnur frétt sem eiginlega tengt því sem að þú sagðir. Þú varst eitthvað að tala að lundin væri í útrýmingarhættu. Já, hvað heldur að gerist? Þetta að sveppi af öllum mönnum fari ekki í sjónvarpinu, veiði lund á snúanum hálsliðnum og éta hann svo. Já, sko, sveppi, guð minn góður. Þetta, sko, mér þykir þetta persónulega mjög hryllilegt. Ég veit nú svo sem alveg að fólk borðar lunda. Ég sá þarna að það voru einhverjir sem kommentuðu undir þessa færslu, það var eitthvað sem að gagnrýnir sveppa fyrir þetta. Þessar aðferðir þar hafa verið klaufalegar og svona dýrun ekki til sóma. Eða sveppa sjálfum. Hann er náttúrulega að drepa eldri fugla sem eiga unga í svo það sem að svelta í hel sko. Þannig að þetta svona ég veit ekki, þetta eitthvað sem gert? Eru lundar vittir með þessum? Já, en ég meina að þú veist þetta gert svona ennþá þarna á þessum svæði? Það er bara því að það eitthvað óljóst út af hverju en það bara hefur fallið stofninn. Það líklega út af æti í sjónum eða eitthvað slíkt og hann í útrýmingarhættu. Og með þess að sílamáðurinn orðin í útrýmingarhættu. Ég velti fyrir mér að því að þetta tengist einhverjum matreiðslu þætti á RÚV, þar sem að Sverrir fær til sín einhverja matgæðinga og þeir fara saman og nýta sér einhverja náttúru. Þeir eru þarna í einhverju eyju, ég veit nú ekki alveg nákvæmlega hvað eyju þeir voru, en hann fær með sér þarna einhvern mann og þeir fara út. Ég veit það ekki. Það var í Vestmannaeyjum, sko. Já, þá er það líklega. Þetta oft í sögunni, þá oft svona matgæðingaklúbbar sem finnst vera gott að borða dýr í útrýmingarhættu. Hann eiginlega læst við þar. Já, þetta óheppilegt. Það eru mörg börn sem að gráta nú eflaust yfir því að sveppi skuli fara svona með fuglana. Síðasta fréttin bara því að við vorum að segja frá því að Dettifoss hafi verið vélarvana og vorum eitthvað velta fyrir hvort það var eitthvað mál. Landhelgisgæslan fór og sótti og dró hann í land og fær 60 milljónir í börnum. Já, og Bernaði strax til Þórshafnar í Færeyjum til að kaupa útýrari olíu, heldur en frá Íslandi. Geti ekki eftir það. Þetta eru fréttinnar. Þetta fyllt alla tanka. Þetta eru fréttinnar. María Lilja og Sigurjón, takk fyrir. Við ætlum að taka örstutt auglýsingahlé. Nei, við ætlum ekki að gera það. Við ætlum að hringja út á sjó, að heyra í strandveiðimönnum, eftir auglýsingahlé. Og ég ætla að heyra hljóðið í þeim þar sem að þeir eru, ég segi ekki dýrvillisir, en þeir eru mjög ósáttir við það hvernig þetta endaði í þinginu. Þannig að þeir voru búin að fá loforð það að fá að vera á strandveiðum út ágúst, 48 daga ári sem að 4 mánuði, maí, júní, júlí, ágúst, en það gengur ekki. Það er búið að flauta strandveiðar af. Ég ætla að heyra í þeim og svo þegar það er búið að þá kemur hingað fólk og ætlar að fara svona yfir fréttir vikunnar og stjórnmálaástandið. Sigurjón og Magnús séu það. En smá auglýsingar og svo út á sjó. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Húnavellir, fullkominn staður fyrir fjölskylduna. Ertu á leið norður? Húnavellir er fullkominn staður fyrir fjölskylduna. Tjaldsvæði með rafmagni, gistiheimili, sundlu og heitur pottur, líkamsrækt, leiksvæði fyrir börn, sparkvöllur, veiði í svínavatni, rafmagn, sjólalega, morgunverðarhlaðborð, kvöldverðarhlaðborð fyrir hóp og húsbílar eru velkomnir.
Hópatilboð í boði fyrir ættarmót, stórammæli, fjölskyldu og vinafögnuði. Allar upplýsingar á húnavellir.is og í síma 861 23 19. húnavellir.is. Já, við ætlum að taka púlsinn á strandveiðimönnum sem mér sagt að séu bara æfir. Hingað eru komnir í gegnum Zoom. Það Kjartan Sveinsson, hann formaður Strandveiðifélags Íslands, hann staddur á Grundarfirði, það sem hann gerir út. Þórólfur Júlían Dagsson, hann staddur í Innri Njarðvík en hann gerir út frá Höfn í Hornafirði, nýkominn heim, og Benedikt Bjarnason, hann formaður Eldingar sem félag trillukalla á norðanverðum Vestfjörðum og hann gerir út frá Suðureyri en hann staddur í Hafnarfirði. Við erum allir velkomnir. Mér langar að spyrja Kjartan, við má byrja á þér. Upplifið þið ykkur sem að stjórnvöld hafi svikið ykkur? Þetta rosalega stór og erfið spurning. Nei, ég upplifi ekki sem að stjórnvöld hafi svikið okkur. Mín upplifun af þessu svo að hafi bara verið góður vilji hjá ríkisstjórninni til að láta þetta ganga upp. Og ég hef ekki séð nein rök sem að mæla á móti því. Nú eru margir að segja að auðvitað hefði þau átt að bara gera þetta svona eða hinsegin og það hefði alveg verið að gera þetta, þú veist, ef þau hefði sett þetta fyrr á dagskrá eða bla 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 hitt og þetta. Það alltaf auðvelt að vera vitur eftir á með svoleiðislagað. Kannski var einhver klaufaskapur hjá þeim, kannski hefðu getað gert þetta einhvern veginn öðruvísi, en það bara að vera vitur eftir á. Það sem alveg kristaltært að þetta voru samantekin ráð hjá stjórnarandstöðunni að þetta myndi enda svona. Og ég vil hafa það algjörlega á hreinu að stjórnarandstaðan tók þessa 48 daga af okkur. Það bara punktur. Og þeim verður aldrei fyrirgefið það. Og ég ætla bara að sýna ykkur hérna smá. Ég bara í bátnum minnum, ég veit ekkert hvað ég á að gera, á ég að þrífa hann, á ég að gera hann kláran fyrir veturinn, hérna kirkjufellið í bakgrunni, hvað á ég að gera? Ég með reikninga, ég þarf að sjá fyrir fjölskyldunum minni, þetta rosaleg vanvirðing við okkar tíma, eins og við höfum bara ekkert betra að gera en að sitja bara að bíða eftir einhverjum ákvörðunum. Og ég veit ekki, ég ótrúlega sár. Ég eiginlega meira sár og særður heldur en reiður. En ef við ætlum að finna sökudólk í þessu, að þá það Sjálfstæðisflokkurinn, það Miðflokkurinn og það Framsókn. En ef við hefðum talað saman í vor, Kjartan og þið hinir, að þá hefðu þið sagt mér að þið verið að fara á vertíð sem að myndi standa til loka ágúst og nú bara miður júlí og Lilja Rafney tók undir, hún var satt við Rauðaborðið og sagði það að strandveiðitímabilið svona langt líka, Inga Sæland, þetta allt fólk úr stjórninni en þau eiginlega lofa þessu og gefið sundir fótinn en þau standi ekki við þetta. Já, það kannski stóri fyllin í þessu að það voru gefin loforð sem var síðan ekki hægt að standa við. En ég held að það hafi bara verið allur vilji sérstaklega hjá Flokki fólksins til að láta þetta ganga upp. Ég held að það hafi verið vilji hjá bæði Samfylkingu og Viðreisn að láta þetta ganga upp. En staðreynd málsins svo að stjórnarandstaðan hleypti engum málum í gegn. Og málþófið að byrja á okkar frumvarpi líka. Þau voru að blaðra einhverja algjöra vitleysu og kalla okkur öryrkja hafsins og ég veit ekki hvað og hvað, segjandi það að við borgum ekki skatta og borgum ekki gjöld, rókburðurinn alveg vall út eyrunum á það. Þannig að klaufaskapur hjá ríkisstjórninni, eflaust. Og kannski vanmat á styrk SFS sem virðist vera ótrúlega sterkt afl í íslensku samfélagi. Já. Við ættum eiginlega bara útbúa kórónu fyrir Þorstein Má og Krínan bara konung Íslands.
og hafa þarna krónprinsinn við hliðina á honum. Hvernig lítur þú út frá ykkar bæjaturum, Þórólfur og Benedikt? Og ég náttúrulega, ég var bara að koma heim og þessi litli kútur, hann búinn að bíða eftir mér og ég átti nú reyndar að koma í gær, sko. En ég og konan erum búin að stilla allan hlutunum þannig upp í minni fjölskyldu, sko, að ég sé að vinna mánudag, þriðjudag, miðvikudag og fimmtudag, sko. Og hún föstudag, laugardag og sunnudag, því að það erfitt að fá það erfitt að fá dagmömmu, sko. Þannig að Sandra og Atlas, að við þurfum einhvern veginn að finna út hvernig við höfum að púsla þessu saman í kringum að Sandra og Atlas, sko. Þannig að þú reiknaði með að vera að vinna, eða að vera á sjó út ágúst? Já, ég reiknaði með því og já, ég bara, eins og Kjartan segir, sko, þetta svolítið högg, sko. En ég allavega sem ég hef svolítið fram yfir þá að það að geta farið í Ufsann, sko. Það svolítið svona, það getur verið svolítið hark, það spurning hvort að maður fái leiðan Ufsa, hvort að það sé ekki bara komin okkur svartan lista. Herðu Benedikt, þú ert formaður Eldingar og því að það næri yfir alla norðanverða Vestfirði, þitt félag, hvaða máli skiptir smábátaútgerðin fyrir norðanverða Vestfirði? Við viljum meina að hún skipti töluverðu máli þó að bæjarstjórn Ísafjarðarbæjar líti ekki þannig sömu augum á það og við. En ég vil bara koma að sem Kjartan var að segja, ég tek heilshugar undir, sko, að því að það sem gleymist í þessari umræðu að núna erum við að tala að fá 48 dagana fasta. Áður fyrr var þetta alltaf 48 dagar versus pottur og potturinn kláraðist alltaf í byrjun júlí. Þannig að við erum þó komin fram yfir það, við erum hægt að tala 48 dagar versus pottur, við erum farin að tala að fá 48 dagana fasta inn. Og og eins og Kjartan rakti á, þá þarf ekkert að fara lengra með þetta, fólk getur bara farið inn á Alþingisvefinn og séð bullið sem væri í gangi, innihaldslausar ræður. En sko, á bakvið strandveiðar, einn strandveiðisjómann alltaf fjölskylda og það þjónusta á verslun, sko, í þessari orðræðu að við séum borgum ekki skatt og skyldur og blari, sko, það var aldrei komið upp að reikna út skattaspor strandveiðisjómanna og hvað það hefur að segja. Og svo annað sem svolítið skemmtilegt að í þessari ferðamannabyltingu að ferðamenn, þeir leitast við að koma á hafnirnar og sjá okkur strandveiðikallana, sko, landa og gera og ganga frá afla og bát, sko, þannig að við erum að tikka í fullt af boxum, þannig að við erum ekkert, sko, afmörkuð stærð, sko, við erum bara partur af þessu stóra tækjóli og þar að leiðandi, sko, staður á strandveiða bara búin að missa ákveðið aðdráttarafl. En Benedikt, við fylgdumst með því að sveitarfélögin, sjávarbyggðir, sendu inn umsagnir frumvarp hækkun veiðigjalda sem að stjórnarandstaðan notaði til þess að tefja það mál og í málþófinu þá voru að lesa upp fram og tilbaka. Maður sá ekki sama stuðning sem að þið strandveiðimenn eða smábátamenn fenguð frá sveitarfélögunum eins og svona, ég segi kannski ekki allra stærsta útgerðin en svona stór útgerð og meðalstór útgerð fékk frá sveitarfélögunum. Nei, það kom mér líka töluvert óvart og sérstaklega þó ég þekki best bara til umsögn Ísafjarðarbæjar og þar sem ég hafði bara samband við alla sem sátu í bæjarráði og spurði út í þetta af því að þeir vilja ekki sjá aukningu í strandveiðum. Og þá fullyrtu bara fulltrúar þar að formaður bæjarráðs að Hanna Katrín sem flokkssystir hans ætlaði að taka byggðakvótann af og setja hann inn í strandveiðarnar alveg þvert á það sem Hanna Katrín var búin að gefa út. Og þetta var bara mjög dapurt. Það var eins og það væri búið að berja til batnaðar fyrir stórútgerðina því að þau leituðu ekki einu sinni álits, spurðu engan í strandveiðisamfélaginu álits og kokkuðu upp
Já, þessa umsögn sem bara vægt til orða tekið forkastanleg. Það bara borið á okkur af opinberu af þessum kosnum fulltrúum að við séum bara skattsvikarar og eiginlega bara við liggjum bara á samfélaginu. Þetta var svo neyðarlegt að það rosalega erfitt að fara í rökræður við fólk sem með þetta álit á manni í upphafi. Þannig að, já. Hvað heldur á valdi því að sveitarfélögin þau byggja ekki á því sem ráðuneytið segir, heldur byggja á svona hugmyndum og liggur við bara eiginlega svona hálfgerðum kjaftasögum. Þetta dæmi hvaða vald og afl SFS hefur til þess að hafa áhrif á umræðuna, þau eru áhrif á þingmennina, þau eru áhrif á sveitarstjórnarmennina, þannig að ykkar sjónarmið sem að ég upplifi ef að ég ferðast úr landi þá allur almenningur mjög ánægður með strandveiðar, að það næri ekki, þá velvilji næri ekki fram þegar kemur að umsóknum sveitarfélagana. Nei, það kom fram í þessum samtölum mínum við bæjarráð að það var vitnað í 2 skýrslur. Önnur skýrslan skýrsla SFS sem liggur á heimasíðu SFS og svo óútbyggt skýrsla sem Vestfjarðastofa að vinna. Þetta er svo absúrt að fólk sem vil láta taka sig alvarlega, ég meina, til að geta jafnvægis þá hefðu það allavega átt að birta eitthvað að heimasíðu Landssambands smábátaeigenda en þetta var alveg nóg. Alltaf sem ég sagði það fékk engan hljómgrunn hjá þeim vegna þess að þetta var útspilið. Skýrsla SFS og einhver óútbirt skýrsla. Þið bara trúi ekki hvað þetta kemur mann óvart þessi óvöndu vinnubrögð. Og auðvitað læðist að manni að það séu einhverjir stærri en við smábátamenn sem eru búin að tukta það til því að fyrir auðvitað, já, ok, ég ætla ekki að fara út í það en þetta var bara mjög dapur umsögn og sýndi bara vanþekkingu. Kjartan, það eru fréttir af því að það hafi verið samið einhver svona lögfræðiálit í ráðuneytinu sem að sagði við ráðherra að hann hefði ekki heimild til þess að gefa út einhverja reglugerð til þess að þið fengið kvóta til þess að klára þessa 48 daga eða út ágúst. Svo umsókn hlýtur náttúrulega að flytja með málinu, að nú búið að flytja strandveiði og byggðakvótan frá atvinnuvegaráðuneytinu yfir í innviðaráðuneyti, það sem svona byggðaráðuneyti. Ekki langlíklegast að vertíðin sé einfaldlega búin? Ég bara, eina svarið sem að fær alltaf bara málið í skoðun. Það bara, það svona standardsvar sem við fáum þessa dagana. Mér finnst það alltaf líklegt að það sé bara búið. Ef þetta ekki búið, þá er það bara bónus. En aðalmálið núna að vera með langtímaplan og hugsa aðeins fram í tíman vegna þess að það kemur sumar eftir þetta sumar og ef að við náum, ég er mjög glaður að þessu komið inn á borð til Eyjóls vegna þess að Hanna Katrín er mjög vönduð kona og vildi veg okkar og virðingu bara, ég trúi henni þegar hún segir það. En hún þekkti þetta mál ekkert voðalega vel og hún sagði það bara sjálf. Hún sagði ég er að stóla svolítið mikið á flokkfólksins og þeirra sérþekkingu. Þannig að ég held að sé besta mál að þetta sé komið inn á borð til Eyjóls og svona stjórnsýslulega þá meikar það alveg sens vegna þess að þetta 5,3% kerfi að það náttúrulega heyrir að miklu leyti undir byggðastofnun og byggðastofnun náttúrulega heyrir undir innviðaráðuneyti þannig að þetta er ekkit fáránleg tilfærsla en munurinn kannski á Hönnu Katrínu og Eyjólfi er að Eyjólfur brennur fyrir þetta. Hann þekkir þetta málefni rosalega vel og hann brennur fyrir þetta og ég treysti honum til þess að gera þetta bara vel til frambúðar.
En það má vera að hann líti svo á að raunverulega sé staðan svo að nú hefjist barátta fyrir að tryggja 48 dagana næsta sumar, að það sé ekki hægt að ná því í gegn núna. Einhver leyti finnst manni eins og SFS sé líka á þeim buxunum því að það farið í gang svona áróðusherferð, ekki bara að þið séu skattsvikarar og annað slíkt, heldur líka að sko þessi lakari afurðir sem koma á land frá ykkur heldur en frá stórútgerðinni. Já, ég hef engar áhyggjur af því. Þetta allt saman rakalaust þvæla og mjög auðvelt að segja þetta allt saman og þau, sko, þeirra trúverðuleiki náttúrulega algjörlega í mólum núna. Ég meina þegar Heiðrún Lind kom í Sprengisand einhvern tímann í janúar eða hvernig sem það var og mætti Erni Pálssyni þar að þá var hún farin að fabúlera einhver 36.000 tonn í strandveiðipótinn. Og þau héldu því til streitu að langt fram eftir öllu að það yrði fari vel yfir 30.000 tonnin. Nú vitum við aldrei hvað þetta hefði endað í en það bara mjög líklegt að þetta hefði endað í svona cirka 16.000 tonnum sem er bara akkurat það sem við sögðum. Þannig að þeirra trúverðileiki bara farin út gluggann. Og okkar trúverðileiki, sko, við stöndum alveg upp með pálmann í höndunum vegna þess að við vorum bara ekkert að reyna að slá ryki í augun á neinum. En það sem er náttúrulega mjög alvarlegt í þessu er það að nú liggur inni stjórnsýslukæra hjá umboðsmanni Alþingis út af þessum 2.000 tonnum sem að Bjarkey Olsen bætti við í pottinn í fyrra. Og þá er eitthvað stórútgerðarfyrirtæki sem ég man ekki nákvæm deili á, sem að segir, heyrðu, þetta bara brot á jafnræðisreglunni, af hverju fá þeir eitthvað, við eigum að fá eitthvað líka. Og þetta, og sko, þau eru náttúrulega alveg snillingar í því að hræða líftóruna úr ráðherrum. Það er það sem að, sko, þau getur skrifað doktorsritgerð hvernig eigi að hræða líftóruna úr ráðherrum. Þeim tókst það með Svandísi, Bjarkey allavega gaf okkur þessi 2.000 tonn, en við erum svolítið, sko, já, ég vil ekki segja súpa seiðið að því núna, en það voru greinilegir eftirmálar út af því. Og þetta bara þau sem að þau gera. Þetta eru bara svona schoolyard police sem að hóta öllu illu og sko, ég skil Hönnu Katrínu vel að hafa bara ekki nett að taka annan slag við þau, sko. Það er bara fínt að Eyjólfur taki þennan slag. En er það ekki einmitt málið sem þú ert að lýsa? Þú segir annars vegar að sannleikurinn hljóta að vinna, en síðan ertu að lýsa því að það er bara búlli á skólalóðinni sem að nær sínu fram, alveg sama þú veist, hvað er satt og hvað er logið. Já, en það hefur alltaf verið þannig, sko, með ríkisstjórn sem er með þeim í liði og er á móti okkur. Þú veist, Sjálfstæðisflokkurinn er búin að vera voðalega lengi við lýði og þeir bara taka sínar ordrur bara beint frá stórútgerðinni. Nú er bara Sjálfstæðisflokkurinn ekki lengur með dagskrárvaldið og þeir halda það eflaust núna eftir að þeim hafi tekist að stöðva þessa 48 daga í sumar, en kjörtímabilið er ekkert búið. Það er bara rétt að byrja. Og við ætlum að standa þétt við bakið á Eyjólfi í þessu og við stóðum þétt við bakið á ríkisstjórninni með veiðigjalda frumvarpið þótt að það hækki, sko, útgjöldin okkar, að þá stóðum við með þeim og við væntum þess bara að það verið staðið með okkur á móti, sko, í þessu og enda þú veist þegar öll eru á botnin kvost þá erum við að tala titlingaskít í sambandi við tonnafjölda. Þetta er ekki neitt. Og sko stórútgerðin vælir og segir, þú veist, við getum ekki staðið þetta á okkur. Standa, sko, að því við erum að tala kannski 5-6.000 tonn aukalega. Þau geta staðið af sig, sko, sveiflur í ráðgjöf Hafró upp á 60.000 tonn. Þau lifa það af, en þau lifa ekki af að trillukallar fái að veiða ykkur 4-5-6.000 tonn aukalega. Þetta er bara veruleika fyrst hiski. Man gæti velt í fyrir sér ákverju, sko, viðspyrna þeirra er svona hörð af því að eins og þetta benda á að þá er þetta hlutfallslega mjög lítið. En óttastu ekki einfallega að þetta muni bara alltaf stækka. Þannig að það sé best að taka bara vörnina mikilli hörku bara strax í upphafi og hafna því að þið fáið ykkur auka 4.000 eða 5.000 tonn. Vegna þess að ef þið fáið það, þá munið þið bara fá alltaf meira. Það getur verið lítið þannig á það. Sko, það hangir meira á spýtunum með þetta. Þau eru náttúrulega hrædd við það að
sko, við erum alltaf að halda uppi fiskmörkuðum og erum að sýna raunvirði aflans, þannig að þá þurfum við að borga sjómönnum meira og hérna, þú veist, það var engin fiskmarkaðir eða það var ekki fyrir okkur. En ég ætla að senda, og náttúrulega, sko, sjómenn hafa náttúrulega miklu meira upp á því að fara strandveiðar heldur en að vinna á hérna, fyrir stórútgerðina, þannig að þú veist, þeir eru líka hrættir vinnuaflið. Við erum að sýna það að það er hægt að stunda, sko, hagkvæmar fiskveiðar á umhverfisvænan og félagslega ábyrgan hátt. Ég ætla að senda boltan til Þórólfs vegna þess að hann er með svolítið góða pælingu líka, sko. Já, það er kannski, ég langar að spyrja Gunnar Smára að því samt hérna, varstu að lesa hérna það sem að Heiðrún var að setja inn á Facebook? Ég var að lesa grein sem hún skrifaði í gær og við ræddum það nú hérna aðeins við rauðaborðið í gær og ég var að dreifa einhverjum viðtölum sem ég hafði tekið sem voru að hrekja það sem hún var að segja að það væri sko lakar í gæði á aflanum ykkar. Já, nei, ég er að tala hérna varðandi að lögfræðiafliti færist yfir sko, ég nefnilega var að lesa hann að segja þetta á. Já, einmitt. En já, sko, varðandi þess að ég held að fólk sé svolítið fara að gleyma, sko, strandveiðikerfið var sett á til þess að kvótakerfið væri löglegt og það var ekki bara, sko, fyrst var eitt að benda á það að við værum með leið inn í kerfið, sko, með því að það væri stundar hérna grásleppuveiðar og það getur allir farið og stundar grásleppuveiðar. En það duði ekki til og það var að setja á stað strandveiðikerfið og það þurfti að sýna fram á það að menn innan strandveiðikerfisins að þeir gætu unnið sig upp í það að stofna útgerð. Og Elís Pétur á Breiðdalsvík, hann er gott dæmi um það, hann er nú samt að fá sérstakan byggðakvóta og hann er að gera góða hluti þar, alveg frábæra hluti. En málið er að kerfið er orðið þannig að þú getur í raun og veru ekkert keypt inn í það. Til dæmis bara eins og ég með ufsann, ég er að reyna að kaupa ufsaveiðiheimildir svo ég geti gert út á ufsa og sko jafnvel þótt því sem er pening fyrir því. Þorskveiðiheimildir, þetta er bara svona eins og vaxtabóla sko, hann er komin upp í 7.000 kall og þú veist, það verður engin hringrás í þessu kerfi, það þarf að endurskoða þetta allt saman frá grunni út af því að sko núna stöndum við fyrir því að það er búið að setja grásleppin í kvóta, þannig að það er ekki lengur frír aðgangur þarinn. Við getum ekki bætt upp eða búið til ársvinnu úr þessu með því sko og sko þetta var hugsað þessi 48 dagar, 774 kíló óslægt. Var náttúrulega sett fram á þeim tíma þar sem að sko kvótaverðið var þorskveiðiheimildir voru að fara á einhvern 2500 3.000 kall kílói, það er á 7.000 krónur núna sko. Þannig að sko talandi greiningar, ok, ég meina það er mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna, mannréttindanefndin sem kemur með álit og við erum ekki til einu sem lendi í þessu áliti. Færeyjar þurft að setja strandveiðikerfið þar, þeir eru með 64 daga. Norðmenn, þeir redda þessu með frífiskirískerfinu sem er rosalega snjallt og þeir eru með nýlega kvóta, eitthvað sem myndi aldrei gerast hérna. Þannig að sko þegar að Heiðrún Lind og þetta lið er að tala um það sko að strandveiðarnar séu óhagkvæmar og þetta sé bara peningasóun og menn eru að fara í einhverju svoleiðis sálma, þau verða bara að fara að átta sig á því að ástæðan fyrir því að strandveiðikerfið er að það er til þess að kvótakerfið sé löglegt. Og ef þau ætla að slátra strandveiðikerfinu þá bara einfaldlega eigum við bara að bjóða 100-150 krónur fyrir kílóið, þeir getum borgað ríkinu fyrir það. Við skulum bara borga við löndun og við skulum bara taka 50-60 þúsund tonna þessu. Þú veist, það er ekkert mál, við getum alveg farið þá leið líka. Áttu við að þið séu til að borga veiðigjöldin sem stórútgerðin til þess að ekki geta ráðið við? Nei, við getum borgað 3 sinnum hærra heldur en það. Þú sér, sko, ég vil útskýra aðeins. Við erum alltaf með fisk, eða þú veist, við erum með hérna útgerðir sem eru með veiðar og vinnslu og við erum með útgerðir sem eru með veiðar og svo erum við með fiskverkundarhús sem eru með vinnslu. Og sko, menn gátu hér áður fyrir, leikt þorskin á sko 250 krónur kílóið og verið að selja á kannski svona 400-450 kall og selda á fiskmarkaði og þeir sem að keyptu fiskinn, að þeir gáttu unni úr því gott hráefni
svo kemur hérna sem sagt byggðakvótinn og línuöflunin og þá hækkar leiguverðið út af því að þeir sem eru á línubátum, að þeir fengu kíló á móti kílói og eða þú veist það einhver formúla þar, svo sóttu þeir í byggðakvótann, sem eitt afsprengi sko djöfulsins vil ég meina sko því að það allt meira og minna komið í hendur á stórútgerðinni og sko sveitarstjórnir eru í vandræði með því að víla og díla með það en þá hækkaði leiguverðið fyrir þá sem voru á strandveiðum fyrir þá sem voru á krókaveiðum og þeir gátu ekki leigt lengur þannig að sko við erum komin í algjört öngstreiti með þetta kerfi og ef það á að vera eitthvað nýliðun í þessu kerfi ef það er raunverulega það sem SFS vill af hverju eru þá að segja að hérna, þú veist, það eru komin 800 bátar og það sé eitthvað voða, annarkort erum við með kerfi sem fólk kemst inn í og þarf að vera opið og það er alveg hægt að skoða það og segja, færa rök fyrir því að það er bara tilheyra, vera að standa fyrir utan kvótakerfi. Ég meina bara umhverfislega séð, þá erum við berum ekki ábyrgð á því öllri eyðileggingunni sem eiga sér stað eða ofveiðinni eða neitt skilur. Það er ekki hægt að ofveiða með færum. Ég meina, hefur þú einhvern tímann heyrt á það sem að menn hafa veitt allan fiskinn og ánni með veiðistöð. Hérna, má vera að þetta sé ástæðan fyrir svona hörðu viðbrögðum SFS að það er ótti við það að hér verði til einhvers konar atvinnustarfsemi með einhverjum svona markaði fyrir að leigja kvóta og annað slíkt sem að afhjúpar það að það sé hægt að fá miklu hærra verð fyrir kvótan heldur en að ríkið færi í gegnum veiðigjöld. Já, ég ætla bara að taka eitt gott dæmi í þessu samhengi Smári því að hann hérna sem er með Atlantic Seafood sem hefur verið að kaupa fisk og SFS og fleiri eru búin að vera með svona ákveðin áróður og maður svona kannski hoppa aðeins á þann vagn á sínum tíma sko að fullvinna fisk. Það sem að hérna Atlantic Seafood gerir er að þeir flytja út heilan fisk og í Hollandi að þá er boðið upp á það og flottustu veitingastöðunum þá er íslenskur handfæraveiðifiskur. Hann er tekinn og hann er slægður og hann er sendur til Hollands. Þar kemur fjölskylda og hún er að fara út að borða og fiskurinn er grillaður heill fyrir framan. Þetta er bara nýja trendið. Þegar það er verið að borga miklu meiri pening fyrir þetta heldur en nakkastykkin skilur. Og nú að fara að reyna að kaffara honum að drepa hann út af. Hann er komið með einhverja nýsköpun. Menn sem er að tala nýsköpun, þú veist, skapar þetta færri störf í landi. Sko, við skulum bara horfa á það að við erum með í sumi frystihúsunum sem voru sko 100 manns að vinna á þau. Það eru bara 15 manneskjur að vinna á þau. Tæknivæðingin er svo rosaleg. Það er búið að róbótavæða fiskvinnsluna. Einmitt. Og ég meina við erum að búa til vinnu fyrir fólki sem er að vinna á bryggjunni. Við erum að búa til vinnu fyrir fólki sem er að keyra fiskinn. Við erum að búa til vinnu fyrir fólki sem er að slægja. Við erum að búa til vinnu fyrir fólki sem er að setja í frauðblaskasana. Þú veist. Og við erum að skapa vinnu fyrir fullt af fólki. Þetta er rosalega mikilvæg punktur vegna þess að það er ekki bara þessir 800 trillukallar sem að verða af sinni atvinnu núna. Það er fullt af afleiddum störfum sem að lenda bara í rosalegu vesinni. Það eru flutningsfyrirtæki sem að vita ekkert hvað þeir eru að gera núna við bílstjórana sína. Það eru fiskvinnslur sem að standa bara að gati vegna þess að það er bara ekkert hráefni að koma inn til þeirra. Þetta er miklu starra heldur en bara trillusamfélagi sko. Það þarf að halda því svolítið til haga. Herðu, en Þórólfur, allavega þú og einhverju fleiri strandveiðimenn voru með tillögur það að fara í svona meðmælagöngu eða meðmælastöðu með ríkisstjórninni til þess að styðja hana, meðal annars í trausti þess að þeir myndu ná strandveiðifrumvarpinu í gegn. Sérðu eftir því að hafa sýnt ríkisstjórninni svona afgerandi stuðning, Þórólfur? Nei sko, við fórum á Austurvöll og hérna við töluðum við ríkisstjórnina. Ég talaði Bergþór, ég talaði Jens Garðar og hérna sko Bergþór tekur okkur afsíðis í herbergi til þess að segja sko að miðflokkurinn sé með okkur í liði. En hann hafi mikla ráðgjörð því sko að það er að fara að taka af kvótanum á næsta ári. Og ég sagði bara við Bergþór, herra Bergþór, hérna við tökum ákvörðun það að taka þessa áhættu. Við erum til í þessa áhættu og ég meina þú ert nú eiginlega bara að stýra hérna stjórnarandstöðinni þannig að hvernig væri það bara? Þú skilar bara grænu og við klárum þetta mál. Og við kláruðum fundinn, það var svona talað eitt og annað ýmislegt á þessum fundi. En það næsta sem að hann gerir er að labba og semja hérna þinglok. Þú veist,
djöfull hann með okkur í liði, skilur. Þetta svona þessi gamla pólitík, sko. Sér það að hann getur ekki nota okkur í einhverjum pólitískum tilgangi, að það var bara rýtingurinn settur í bakið á manni, sko. Við erum ekki merkilega en það. Ég ætla bara að segja, ef það einhver strandaðimaður sem að kýs Miðflokkinn eða Sjálfstæðisflokkinn eða Framsókn, sko gæti verið breyting þar á ef hún Halla Hrund tekur við, þá var kannski hægt að skoða það. Við áttum mjög gott samtal og ég bara afræksturinn af því að hún bara steig til hliðar, sem mér fannst bara mjög gott og við vildum taka samtali við alla. En ríkisstjórnin var allan tíman við baki okkur. Jú, vissulega voru við lengi að þessu, en það er bara sko aðferðafræðin hjá þeim. Ég ætla bara að taka eitt dæmi, til dæmis með gæðifisk. Gísli Matthías Auðunsson, sem er með matsölustað í Vestmannaeyjum. Já, og hann er með kokka og kokkarnir í honum eru búin að vinna á Michelin-stöðum víða um heim og þeir eru gapandi í gæðunum af fiskunum hjá okkur út af því að sko fiskurinn hjá okkur er svo ferskur. Þeir kannast bara ekki við það að fá svona gott ráð. Svo erum við með eitt stykki sjálfstæðismann í viðtali sem er í grásleppunni, hann Þröst Inga Auðunsson, sem er í Sjálfstæðisflokknum og ekki nóg með það að hann sé í Sjálfstæðisflokknum, heldur situr hann í hafnaráði fyrir Sjálfstæðisflokkin í þessu bæjarfélagi og sko hann er eitthvað á vísi.is að drulla í ríkisstjórnina. Ég meina, og því að varpa fram eins og við séum eitthvað á móti ríkisstjórninni. Við erum bara miklu meira meðvitaðir það hvernig þetta en sjáðu, þú veist, það keypt, þeir kaupa vísir, hún Heiðrún Lind yfir vísir og þeir eru eitthvað að reyna að berjast gegn okkur með vísir. Við erum búin að vera að berjast til það í allan vetur og í allt sumar að fá bara aðgang að bara RÚV, skiljum við. Það er ekki hægt að koma Kjartan í viðtal en það er hægt að vera með drottningaviðtal við hana Heiðrúnu Lind þar sem hún drullar yfir okkur, mokar yfir okkur skítnum. En fjölmiðillinn sem ég er að borga fyrir, að hann tekur ekki einu sinni viðtal við Kjartan. Þú veist, út í hvaða vitleysu eru komin. Það sjá allir í gegnum þetta núna. Öll íslenska þjóðin sér í gegnum þetta. Og þau ætla bara að halda áfram í einhverju frekjukasti. Þau horfa bara okkur eins og Jens Garðar hann hjá Miðflokknum. Þau horfa bara á okkur eins og við séum bara sko einhver svona skítugur almúi og þegar ekki hægt að nota okkur að þá er okkur bara hent út á götu sko. Þú veist, þetta er bara, mér finnst þetta bara að vera ógeðslegt og ég trúi því að Kristrún Frostadóttir og Hanna og Inga bara gaman að sjá stemninguna hjá þeim. Þau eru að syngja og það er gaman og það hlýtur að vera rosalega erfitt fyrir þetta fólkarna sem er að drukkna í sko sjálfselskunni og sjálfsvorkunninni yfir einhverju sem að sko, þú veist, ég veit ekki bara borga til þjóðarinni, menn come on, við búum öll á þessu landi. Við þurfum að reka þetta samfélag. Þetta er bara... Benedikt, þetta er mjög pólitískt og þeir taka svona afstöðu, já, svolítið mér ekki stjórnin en algjörlega afgerandi á móti stjórnarandstöðunni. Ert þú á sama bát? Já, sko, ég meina að þeir segja við okkur allir, Jens Garðar segist vera með okkur, en hvað er á að taka kvótann? Ég benti á hvað er hægt að taka kvótann og Jens Garðar, hann bara lappar hann í burtu, þá þarf hann ekki að tala við mig meira, því að ég hef ekkert not fyrir hann lengur, sko. Benedikt, og svo sko, ég vil skjóta einu í viðbót að það er hérna varandi sko, mér fannst mjög skemmtilegt, ég ákvaða að reyna að henda inn kæru, stjórnsýslukæru út af Verðlagsstofu Skiptaverðs og það virtist vera að Valmundur að hann tók við sér og það allt í einu núna að fara í það að ráðast á Verðlagsstofuverði sko og ég meina lögfræðingur Verðlagsstofu Skiptaverðs kemur í viðtal og hann bara segir þar hreint út, já við höfum ekki getað sinnt lögbundna hlutverki Verðlagsstofu Skiptaverðs. Þú veist, sjómennið eru búin að vera að berjast við þetta í einhver 20 ár. Þú veist, ríkisstjórnin færi til andliti núna á öll þjóðin. Nú er bara komið tími á skuldadögum sko. Benedikt, má ég spyrja því að þessu að því að ég heyri að þeir eru svo harðir gegn stjórnarandstöðunni, þeir eru treysta á ríkisstjórnina að einhver leyti, en eru að upplifa sig algjörlega svikna á stjórnarandstöðunni. Er það sama sem að þú upplifir þarna fyrir vestan? Já, sko, fyrir kosningar þá fór ég á allar skrifstofunar og sendi þeim líka í framhaldinu spurningalista. Ég gerði svona skoðanakönnun og að því vorum að tala Miðflokkinn, þá var fyrsta spurningin hver er stefna Miðflokksins varðandi strandveiðar og þeir svöruðu stefna Miðflokksins er að styðja strandveiðar og einfalda, sjá grein okkar á bb.is og Jökli í Snæfellsbæ. Og spurning 2,
Mun miðflokkurinn stuðla auknum strandveiðum verði þeir í næstu ríkisstjórn? Og það já. Telur miðflokkurinn strandveiðar umhverfisvænar? Já. Telur miðflokkurinn hægt sé að ofveiða þorskstofninn með strandveiðum? Nei. Ég fór líka til Sjálfstæðisflokksins og þeir neituðu að svara þessu. Fór til Framsóknar og Framsóknarflokkurinn svaraði þessum 3 spurningum með svona orðasalati þar sem ekki neitt kom fram. Það var bara framsóknleikur áhersla á sjálfbærni og réttlátan sjávarútveg sem tryggir langtíma afkomu bæði fiskstofna og sjávarbyggða. Mikilvægt að efla rannsóknir og nýsköpun í greininni, stuðla að góðri umhirðu auðlindina og vinna gegn brottkasti, auk þess að leggja áherslu á að efla samkeppnishæfni fyrirtækja og að fiskveiðistjórnarkerfið virki til hagsbóta fyrir samfélagið í heild. Framsókn styður einnig ábyrgt fiskeldi og svona var svarið þeirra. Svo ríkisstjórnarflokkarnir, þá svaraði Samfylkingin því að þeir væru, tökum bara Viðreisn, hver stefna Viðreisnar varðandi strandveiðar og Viðreisn styður strandveiðar, mun Viðreisn stuðla að auknum strandveiðum verði hún í næstu ríkisstjórn, ekki verið rætt en kemur vel til greina. Telur Viðreisn strandveiðar umhverfisvænar? Já. Telur Viðreisn að hægt sé að ofveiða þorskstofninn með strandveiðum? Nei. Og Samfylkingin svarar þessu að Samfylkingin styðji strandveiðar og það sé ekki búið að ákveða hvort þeir vilja auka strandveiðar verði hún í ríkisstjórn. En Samfylkingin telur strandveiðar umhverfisvænar og það sé ekki hægt að ofveiða stofninn. Og flokkur fólksins, hann var alveg afgerandi í sínu og ég finn nú ekki svarið þetta var birt á heimasíðu Landssambandsins og flokkur fólksins, hann vill frjálsar strandveiðar og mun beita sér fyrir aukningum í strandveiðum og telur þær umhverfisvænar og það sé ekki hægt að auka strandveiðar. Nei, það sé ekki hægt að ofveiða þorskstofninn með strandveiðum. Þau eru að fara í rétt átt og mér fannst bara að ég lagði það nú á mig að reyna að hlusta á eitthvað af þessum umræðum úr þingsal á Alþingisárásinni og það var vísvitandi verið að tefja málið. Þannig að ef og þeir sem vildu tryggja mér afkomu, það voru ríkisstjórnarflokkarnir. Þannig að já, ég treysti ríkisstjórnarflokkunum til að klára þetta mál, en mér finnst mjög dapurt að svona gömul valdakerfi eins og Framsókn og Sjálfstæðis séu svona grímulaus vegna þess að strandveiðar ekki neitt faktor sem ógnar neinu. Við erum innan við 1000 einstaklingar með fullt afleitum störfum, veiðum komið gott hráefni að landi og það er bara svo skrítið þegar þessi flokkar virðast geta farið svona gegn betri vitund. Það er það sem ég set upp með og að því við komum inn á byggðar komum inn á byggðakvótana. Ég er búinn að vera að vinna í því vegna þess að á Suðureyri þá eru bátar sem eru að landa hjá Íslandssögu og fá svo byggðakvóta og Íslandsaga hefur verið að beina bátum úr viðskiptum vegna þess að þeir réttar sagt ekki beina úr viðskiptum heldur neita að taka við fiskum þegar þeir eru að fá of mikið hráefni á sínum bátum í land eða að fiskverðir of hátt og fyrir vikið verða menn að landa á markaði og það sem er landa á markað fæst ekki reiknað til byggðakvóta og það eru 3 aðilar sem skrifa undir svona samning. Það er útgerðin, það er bæjarstjórnin og það er vinnslan. Og í þessu tilfelli er vinnslan út af ákveðnum aðstæðum að láta fiskinn, vill að við látum fiskinn annað. En það er engin viðurlög við þessu og ég er búinn að hringja í ráðuneytið og ráðuneytið veit nákvæmlega hvað er í gangi og þeir segja alltaf bara jú, það er að eiga allir aðilar og bundnir af þessum samning en það er engin viðurlög.
og ráðuneytið samþykir ekki sérreglur nema að sé einhver brýn nauðsyn og eins og í þessu tilfelli þá myndum við halda það að þar sem vinnslan biður sjálfum að losna við kaupskylduna að þá myndi bæjarapparatið að bara óska eftir breytingum en ráðuneytið svarar að það sé eiginlega ekki hægt og og þeir vita nákvæmlega málið en það sé ekki viðurlög. Þannig að vinnslan með kverkatak á öllum sem ætla sér, sem er að reyna að ná inn fyrir byggðakvótanum, eða þessu vilyrði byggðakvóta. Og enn og aftur komum við inn á það svæði að það er vinnslan, við höfum ekkert þetta að segja, en vinnslan hefur þetta allt að segja og getur skert byggðakvótan okkar eða aukið, bara eftir hvort við sem í náðinni það. Má ég enda hjá þér, Kjartan, því að Þórólfur var að tala að þeir hefðu misjafnlegan aðgang að fjölmiðlum og færi svona eftir því hverjir stýrðu þeir fjölmiðlum átti ráða. Upplifir þú það því að það er mjög mikilvægt að ykkar sjónarmið nái fram því að nóg leggur SFS á sig til þess að koma sína sjónarmiðum fram í almennu umræðu. Þannig að þetta er svolítið átök almenningsálitið. Upplifir þú það að þið strandveiðisjómenn hafi mjög misgott aðgengi að fjölmiðlum? Já, alveg hiklaust. Maður þarf í rauninni bara að virkja heila smábátahöfn og sigla út á sjó og kasta ís gærdagsins út í sjóinn til þess að fá einhvers konar umfjöllun, Eða eitthvað, eða kveikja á neyðarbleysum eða eitthvað. Ég bara... Maður er svolítið hugsi yfir því og framsetningin hjá sumum miðlum er alveg rosalega skrítin í þessu öllu saman. Þetta er allt orðið bara alveg hræðilega bjagað einhvern veginn. Þannig að ég veit það ekki, ég bara guðslof fyrir samstöðuna. Maður er alltaf velkominn þar, en ég var alveg til í að sjá aðeins smá hugarfarsbreytingu hjá RÚV, verði að segja alveg svo. Þau sýndu fréttir og gerðu það vel í dag. En svona yfir það heila þá finnst manni svolítið eins og að SFS valsi bara inn á fjölmiðla og það er bara tekið hvert drottningaviðtali að fætur öðru. Og takt eftir því líka að hvert skipti sem að strandveiðar eru í umræðu, að þá er alltaf farið til SFS og þau spurðu álits. Þú veist, þegar þetta byrjaði í janúar og þessi 48 dagar komu, að þá fekk hann Kristján á Sprengisandi, hann fekk Örn Pálsson og Heiðrúnu Lind. Þetta kemur henni ekkert við. Af hverju eru það að tala við SFS mál strandveiðiflotans? Þetta kemur þeim ekkert við, þau eru ekki á strandveiði. Þetta minnir á þegar samkynniðir hófu sína baráttu að þá mættu þeir í RÚV og þurftu alltaf að hitta Gunnar í krossinum. Eins og hann var í andstæðingur. Þetta er svolítið þannig. Herðu, gaman að fá ykkur í gegnum Zoom og leiðilegt að þeir skuli geta komið. Þetta er kannski að vera þeir ættu náttúrulega að vera að landa eða ekki. Það væri helgafrí framöndan hjá okkur. En Kjartan Sveinsson, Þórólfur Júlían Dagsson og Benedikt Bjarnason, kærar þakkir fyrir að koma hingað og ræða þessi tíðindi strandveiðar. Takk fyrir. Takk fyrir. Já, en við höldum áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja hérna heim. Hérna á eftir ætlar Sigurjón Magnús að stýra svona umræðu hjá fólki stjórnmálaástandið, þinglokkin, og bara stöðu mála. Við ætlum að hafa örstuttar auglýsingar og svo hefjum við hér stóran umræðu þátt. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi Samstöðvarinnar með því að læka síður Samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.
Það komið sæl á ný, við þökkum Gunnari Smára fyrir þessi hressilegu viðtöl sem hann var með, en hingað eru komið alveg úrvalslið til að ræða svona helstu atburði liðina viku, eitthvað, það bil. Það Ragnar Þór Pétursson kennari, Ragnhildur Alda María Viljánsdóttir borgarfulltrúi, Lísa Margrét Gunnarsdóttir sem formaður Landssambands íslenskra stúdenta og Jónas Atli Gunnarsson, hagfræðingur á Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Verið allt velkomin. Takk fyrir. Sko ég er svo gaman á pólitíkinni, hvernig þingið raunverulega endaði með þess að 71. grein og svona þvingun til að stoppa málþófið. Var þið sem fylgdust með, var nokkuð annað að gera? Já. Þetta grínast. Herri, ég fylgdi samt með þessu úr öruggri fjarlægð í fríinu í Tyrklandi, sko. Þannig að ég var nú að segja ykkur frá hann og var og ég mér í fríinu með honum pappa sem var á þingi. Já. Og hann var á þingi með alvöru, þú veist, mjög öflugu fólki í stjórnarandstöðinni, sko. Þú veist, hann hann á þingi þegar Davíð Oddsson og Össur eru og Steingrímur Jóð og þetta engin unglömb, sko. Þetta menn sem kunna sína list og kunna vel. Ég var líka á þingi á þessu tíma, sko. Já, þingfréttamaður. Já, einmitt, þú þekkir þetta. Og ég spurði hann, ég bara byrju, hvernig þetta þegar þið voru nú í þessu og þið voru með rosalega öfluga stjórnarandstöðu, sko, þú veist, bara örugglega Saga Gesson, það var alveg ég bara alvöru fólki í bransanum, sko, og hann sagði bara, þú veist, það sem allir gera, þú ert að koma með eitthvað svona frumvörp og þú veist það rosalega umdeilt, þá fyrst byrjar að málamiðla í nefndunum til þess að reyna að koma þeim í gegn. Svo reynur að finna eitthvað leið til þess að málamiðla á gólfinu til þess að klára það mál eða þá semja einhver þinglok. Og ég man eftir því þegar ég var yngri, ég var að spyrja pabba minn, hvernig getur þú verið í sjálfstæðisflokknum og verið í ríkisstjórn með Samfylkingunni? Og hann kendi mér eitthvað sem ég notaði rosa mikið, ekki bara í starfinu mínu, heldur bara í lífinu. Og hann sagði bara, ef þú ætlar að ná góðum málum í gegn, þá þarftu alltaf að málamiðla. Og þá verður það bara betri yfirleitt. Þú veist, þú þarft alltaf, og það það sem góðir stjórnmálamenn gera, þeir eru góðir samningamenn, þeir eru góðir að finna leið til að fá einhvers konar, allavega allir jafn sáttir, skilur. Og þá segi ég þess vegna að það eitthvað ekki alveg á þeim kaliber sem við erum vön ef það ekki að semja þinglok út af, sko, veiðigjaldafrumvarpinu, sko. Já, ég fylgdist með þessar umræðu. Ég var ekki náttúrulega öllum ræðanum, Guð hjálpi mér, en svona talsveit bara, ég hef áhuga fyrir þessu og mér fannst þetta komið út í tóma vitleysu. Ræðurnar snýrust oft ekki inn í neitt þetta. Mér þess að birti ég að við í dag ræðu sem að Jón Pétur Símsen, kennari, flutti og þá var hann að tala orkan í manninum, kemur öll frá sólinni, þetta var komið eitthvað efnafræði sem engi getur skilið. Þetta kom nákvæmlega veiðigjöldum ekkert við, ekki eitt einasta. En samt þetta vera flytið undir því. Þannig ég skilur mjög vel hafa bara gripið í handbremsun og stóð nöðuð heimilað bara. Ég hlustaði á þessa ræðu sem þú ert að tala í beinni útsendingu. Það var seint að kvöldi og það var fínasta kennslustund í efnafræði. Hvernig auðlindir jarðarinnar byggja á sólarljósi og en sýnir auðvitað það að sko, það var búið að tæma allt annað. Þannig að maður voru konið bara í svona, það var yfir í kokkur, það var að fara að tala uppskriftir, þetta var dálítið þannig. En sko, ég lesi þetta aðeins öðruvísi. Sko, það er ekki við erum ekki með reynslumesta fólk í heimi á þingi núna. Það í því eru tækifæri og í því eru áhættur og við erum búin að sjá bæði áhætturnar og tækifæri. Þetta leit þannig út allavega svona fyrir svona hlutlausan aðila eins og að ákveðnir stjórnarandstöðuþingmenn gerðu mistök. Þeir gerðu þau mistök að tala heilaga skyldu að standa bara þangað til þeir myndu detta niður dauðir og þetta myndi ekki komast í gegn alveg til jóla svo þeir. Og stjórnarandstaðan var dálítið að komast í þá stöðu að þurfa að ganga á bak sko rosalega stórum loforðum eða því að það var aldrei verið að fara að semja annað en að fresta þessu þangað til að möguleiki var að koma ríkisstjórninni frá og ríkisstjórnin var aldrei að fara að samþykkja það þannig að það hafi verið reynt
Sigmundur Davíð og hans fólk náttúrulega leiddi þetta. Framan að virtust hinir stjórnarandstöðuflokkarnir voru frekar tregir í taumi og vildu frekar þá kannski ástunda þessi hefðbundnu stjórnmál á baku tjöldin en miðflokkurinn fór allur af stað. Já, Bergþór Ólason var eiginlega eins og leiðtogi stjórnarandstöðunnar. Já, og talaði alltaf út á við eins og hann væri maður sátt á málamiðlan og þetta hlýtur nú verið að koma en svo þegar hann sá að það var ekki þá svona kom önnur mynd alltaf upp. Og þetta ekki fyrsta skipti sem eins og Sigmundur Davíð misles stöðuna. Hann mislas stöðuna stórkostlega þegar hann fór á sínum tíma og upp á Bessastaði og ætlaði að láta Ólaf Ragnar gefa sér umboð til að slíta þingi og til þess að reyna að berja Bjarna Ben með því og Ólaf Ragnar sagði bara, ég tek ekki þátt í þessu. Sjálfstæðisflokkurinn kom í óefni vegna þess að formaðurinn þurfti svo að bakka varaformanninn upp eða gat ekki virkað deigarinn hann. Framsókn snerist alltaf í hringi lengi. Þangað til Þórarinn tók bara upp hjá sjálfu sér að vera bara þeirra maður í þessu og þannig að bara það voru gerð mikið af mistökum og svo eru líka mistök hinum megin, fullt af mistökum þar en stjórnin virtist bara bíða þolim og þangað til að stjórnarandstaðan gerði mistök sem var þegar þinginu var slitið án samráðs við þingforseta en svo fer að staða atburðarás sem að svona margir túlka sem sigur en Flokkur fólksins til dæmis dregur Svarta-Pétur í þeirri atburðarás og þarf að glíma við mikla reiði út af því. Þannig að ég held að þetta sé reynsluleysi og ýmislegt annað en svo líta bara aðrir þannig á að hér var einfaldlega verið að brjóta niður leifarnar af fjórflokknum og helmingaskiptakerfunum og öllu þessu gamla sem að mátti ekki hugsa sér að fara gegn Sjálfstæðisflokknum eða Framsóknarflokknum eða eitthvað svoleiðis. Og þetta séu þau stjórnmál sem við þurfum til að marka nýtt upphaf og mér grunar að það verði vinsælt hjá mörgum. Já, það verður spennandi í seinni mánuðinum hvernig þetta kemur út. En ég ætla að tala við fleiri líka, bara eitt þessu, þó að þetta sé skemmtilegt mál. En Lísa Margrét, hvernig býðið þið eftir einhverjum frumvarpir eða lögum? Hvað? Já, við höfum verið að krefjast úrbóta í stúdentarhreyfingunni varðandi námslánakerfið. Það átti að eiga sér stað lögbundin heildarendurskoðun lagana menntasjóð námsmanna árið 2023 og núna loksins á nýliðinu þingi þá var frumvarp ekki heildarendurskoðun heldur bara mjög áríðandi breytingar á núverandi stöðu íslenskra námslána sem við vorum nokkuð vongóð að myndu fara í gegn á þessu þingi en vegna þess að málþófs sitja stúdentar eftir með sártannið og við bara veltum því fyrir okkur hvers vegna það gerðist. Við höfum setið á hakanum í að verða 2 ár og nú býðum við enn og á meðan fólk að borga kannski af 2 eða 3 námslánum í einu og borga 100.000 krónur á mánuði bara í gamla og nýja kerfinu, sitja uppi með markaðsvædda og ófyrirsjáanlega vexti og gjörsamlega ósveigjanlega greiðslubyrði. Þetta frumvarp sem núna var bremsað af í þinginu var ekki heildarendurskoðun en það voru samt fyrstu og nauðsynlegustu skrefin í átt að betrumbættu kerfi. Mér minnistætt á nýliðinu landsþingi Landssamtaka íslenskra stúdenta núna í vor. Það ræddi háskólaráðherra námslánakerfið svolítið frá eigin reynslu og hann tók sjálfan sig, konuna sína sem fór í nám 10 árum seinna og son sinn sem ný útskrifaður úr háskólanámi sem dæmi. Logi sjálfur var með bestu lánin. 10 árum seinna höfðu lánakjörin aðeins versnað og nú situr sonur hans eftir með langverstu lánin og greiðslubyrðin af þessum lánum getur verið alltaf 60+% hærri yfir ævina og í staðinn fyrir að vera með lága og fyrirsjáanlega vexti þá erum við með námstyrk sem sterkar vísbendingar eru að sé ekki að gagnast þeim sem þurfa á honum að halda og þannig getum við sagt að menntasjóður námsmanna sem á að vera einhvers konar félagslegt jöfnunartæki falli í rauninu sjálft sig af því að þeir sem geta klára námið á réttum tíma þeir fá námstyrk en þau sem kannski þurfa að vinna með námi eða eignast börn í námi eða ílengjast í námi af einhvers konar félagslegum aðstæðum þau setja uppi með bara gríðarlega óhagstæð lán og gjörsamlega ósveigjanlega og íþyngjandi greiðslubyrði. Þannig við erum mjög vonsvikinn af því að við, já. En hefðu þið getað sætt ykkur við þetta frumvarp sem að náðu ekki í gegn? Sko, þetta byrjun, en nei, við viljum heildarendurskoðun, löngu tímabæra heildaræna endurskoðun og við vitum að hún
stendur til, en nú þegar þetta frumvarp nær ekki gegn þá býðum við bara og í rauninni sko vegna þess að þetta mál tafðist að þá það okkar von og ég í rauninni bara hvet þingmenn til þess að setja þetta mál á dagskrá á fyrstu dögum nýs þings af því að við getum ekki beðið lengur. Það graf alvarleg staða uppi þegar Fælir þetta fólk frá námi? Já, við höfum allavega séð að fjöldi lántaka hefur aldrei verið minni og hvergi annar staðar í Evrópu vinna háskólanemar jafn mikið á Íslandi og 3 af hverjum 4 sem vinna með námi vinna til þess að eiga efni á náminu sínu. Það ekkert að því að vinna með námi ef þú vilt það en að þurfa að vinna jafn mikið og raun ber vitni einungis til þess að eiga efni á því að mennta sig. Við höfum barist gegn þessu og ég vona bara innilega að þetta verði loksins í forgangi af því að mér finnst ungt fólk, háskólakerfið og í rauninni bara menntamál hafa setið á hakanum á nýliðinni þingi. Hvað segir þín? Þetta þetta ekki, ef við skerum okkur úr frá öðrum löndum varðandi þennan, hvað kallar þetta, stuðning eða lán? Jú, ég myndi segja það. Það öll háskólagengin hérna. Jú, ég var nú í háskólapólitíkin líka, sko. Já. Á ekki að leyfa þér að ég fer að segja mínar meiningar? Jú, endilega. Svo máttu segja þínar. Á ég að segja? Nei, ég ætlaði bara að segja að ég var í háskóla í Erlendi, sko, og það allt annað viðhorf þar, sko. Þar vinnur enginn með námi. Eða þeir sem voru í mastersnámi hafa bara verið þar og geta eytt öllum tíminn sínum í að læra og að rækta sitt nám. Það allt annað viðhorf til námsins, þú veist, hvernig þú eyðir tímanum þínum eins og hérna á Íslandi þá eiginlega bara búist við því að þú vinnir með samlega náminu til þess að geta haft í það á. Það sé alltaf vertíðastemning svona, mikið að gera bara og geta unnið og skóla og Við erum búin að vera stolt að því sem Íslendingar einhvern veginn að vera vertíða fólk og vera rosalega dugulegt og svona en stundum það ekki alltaf best sko. Kannski bara að finna að einbeita sér á náminu og lesa smá sko. Já, við eigum með annað Evrópumett í námslíðum. Við tökum okkur lengstu námslíðin og maður spyr sig hvort það sé mögulega vegna hárar atvinnu þáttöku okkar sko. Við auðvitað bara líka vanmetum menntun, bara kerfisbundið. Og það gengur ofboðslega hægt að auka, ekki bara í launum, þetta bara, Ísland er það ungt land, við erum ekki með sko 800 ára gamla byggingar sem fólk býr ennþá í eða 400 ára gamla stofnanir sem hafa byggst upp á löngu tíma. Það rosalega lítið reynsla sko sem við höfum safnað í sarpinn, við höfum þurft að endurskapa Ísland upp á nýtt nokkrum sinnum og við erum ennþá bara úlingur í samfélagi þjóðanna. Og það verður bara að segjast alveg eins og að það ekki nema svona upp á 1960 kannski sem að við förum markvisst að sækja svona inn í nútímaríkið Ísland, sko senda fólk til útlanda til að menntast til að tryggja það hlutin sem gerðir hérna á Íslandi faglega rétt. Flestir sem hafa komist til áhrifa frá 1960 fram á aldamótum og gerðu það ekki í krafti menntunar sinnar. Heldur í krafti dugnaðar eða framsækni eða sköpunarskóla eða eitthvað, tengsla, spillingar og það allt í bland. Þannig að sko við erum með fullt til dæmis af strákum í skólakerfinu sem að sko leggja nánast ekkert á sig í grunnskóla, bara eru húðlatir, bara svo að sé sagt alveg hreint út, sjá engan tilgang í því, en eru svo komnir í vinnu hjá pappa sumarið eftir útskrift og eru bara komnir á beinubrautina vegna þess að það sem tryggir þeim leið til þess að geta eignast sinni eigin íbúð og geta fengið ágætis tekjur og svona, það liggur utan skólakerfisins. Á sama tíma hafa þeir hópa sem hafa reynt að nota skólakerfið og menntun sína sem leið til sjálfsforræðis og áhrifa í íslensku samfélagi að sú leið hefur verið býsna brösótt. Það hefur ekki verið nein trygging leið og farið stóran hópa menntuðum konum í ákveðna stétt, þá einfallega bara lækka launin og þetta bara og við förum að setja peningana annað því að þeir leita ekki í þá átt sem verðleikarnir liggja, heldur þeir leita þangað sem hagsmunirnir eru sterkastir. Eru til bara útreikningar á því að hvort að laun lækki þegar konum fjölgar í starfsstéttum? Það hefur allavega verið sýnt fram á það að konur uppskera ekki sömu laun fyrir sambærilegt nám og karlmenn eftir að fara í gegnum háskólanám. Það kann að vera við sem að leita í nám sem eru almennt minna borguð náttúrulega en kannski það sem að karlarnir fara í sko en karlmaður með grunnskólamenntun með nokkuð meira sömu laun og kona með menntaskólamenntun og karlmaður með menntaskólamenntun með nokkuð meira sömu laun og kona með eina háskólagráðu.
og það alveg þannig að störf sem hafa verið vel launuð hafa lækkað þegar orðið mikið af konum en það alltaf ekki að fullera orsakasamband vegna þess að þetta fylgni sem að þessi störf hafa lækkað og ekki að fullera það en til vel menntuð ung kona í samfélaginu í dag, bara þú komin út, búin að leggja mikið til að mennta þig og það vonandi fullt af tækifærum að þú til dæmis safnar upp minni lífeyri heldur en bara kallar vegna þess að þú munt lifa tiltölulega lengi sem ung menntuð kona í landi sem býr við mikið góða heilbrigðisþjónustu og til dæmis stærstu lífeyrissjóðirnar okkar sem byggðir eru upp af menntuðum konum núna eftir lífeyrisbreytingarnar 2016 þær mun annarkvort þurfa að vinna nokkrum árum lengur en kallar til þess að fá sömu eftirlaun eða þær munu fara á eftirlaun á sama tíma á kallarnir og fá lægra vegna þess einfaldlega að staða kvenna þó hún sé á mörguleyti ágætt á Íslandi við erum með ríkisstjórn sem leidd af konum og formaður Sjálfstæðisflokksins kona og það formaður bæði í borg og þingi að þá þetta menntunin hefur verið dálítið kynjað mál og hún kerfisbundið vanmetin á Íslandi. En núna vorum við að tala hvað hefði eyðilagst raunverulega á þinginu og frumvörp sem náðu ekki í gegn og það að byrja með málinu upp á nýtt og hlust. En hvað var þetta húsnæðismáli? Þau eru alltaf í brennidepli. Já, það hefur ekki mikið komið fram frá þinginu ekki mörg mál fengi meðferð á þinginu sem varða húsnæðismál eða bráðaðgerðir eða kerfisbreytingar. Ég vonum bara að það gerist á næsta þingi og Hvað það sem þarf? Það margt sem þarf. Við getum kannski skipt upp svona aðgerðum eins opinbera á húsnæðismarkaði í tvennt. Það annars vegar það að veita eitthvað stöðuleika þannig að verðið sveiflist ekki alltaf upp og niður og að fólk geti svona gengið að því að vita hversu mikið á að byggja og þá verið stöðugt framboð af eignum og síðan það náttúrulega félagslega hlutin líka að tryggja húsnæðisöryggi fyrir tekjulága. Og sá síðari þáttur náttúrulega eitthvað sem skiptir máli núna og mun alltaf skipta máli en að kannski ég tel svona einmitt meira aðkallandi og síðan hinar þessar langtíma hugsanir sem að þarf alltaf að bæta og ég held að við höfum náð langt í því að bæta upplýsingagjöf og reyna að koma í veg fyrir þessar miklu verðsveiflur en það mikið verk að vinna samt að halda því áfram og reyna að sjá til þess að byggingaferillin verði svona miklu meiri hann högt ekki jafn mikið og hann hefur gert núna á síðust árum. En þarna svona gambítur það til núna nýjar íbúðir tilbúnar en þeir sem mikill hluti þeirra sem get ekki keypt að þau komast ekki í gegnum nálarauga með greiðslumatið. Já, við höfum skoðað þetta einmitt. Þetta áhugaverð staða sem við erum í núna. Það rosalega mikið af nýjum íbúðum sem eru óseldar út allt höfuðborgarsvæði. Sem við vorum að kalla eftir vegna ástandsins. Og það við höfum hjá HMS talað að það mikil húsnæðisþörf vegna þess að við sjáum bara að það hefur ekki verið byggt nógu mikið til þess að búa til nú á heimilum fyrir allt þetta fólk sem hefur komið til landsins. Og nú komið mikið af íbúðum og af hverju seljast þær ekki. Við höfum, það eru 3 svona megin ástæður. Og númer 1 bara verðið. Við höfum mjög erfið lánþegaskilyrði hjá Seðlabankanum, við erum að háa vexti og það bara fólk á erfitt með að kaupa svona dýrar eignir, sérstaklega húsnæðisverð orðið hátt. Þannig að eins og þú segir, fólk sem kemst í gegnum nálaraugað hjá Seðlabankanum. Síðan það stærðin á íbúðum. Sjáum að íbúðir sem eru núna á sölu ekkert það eru ekki í samræmi við þær íbúðir sem fólk hefur verið að kaupa, íbúðin sem fólk vill fá. Það vantar rosa mikið af litlum íbúðum og það líka í samræmi við það að við erum að breyta sem þjóð, barnafjölskyldum fækkar og það eru margir sem að búa bara 2 eða 1 heimili og það greinilega skortur á þess áttar íbúðum sem eru undir kannski 80 fermetra og 2 herbergja íbúðir. En síðan það 3. þátturinn og það bara að fólk mjög frákvært í að kaupa nýbyggingar, nýjar íbúðir og
við vitum ekki hver ástæðan en þetta langveigamesti þátturinn í því. Við erum búin að reyna að mæla þetta, hverja líkurnar eru á að íbúðir seljist og ef þetta ný íbúð þá bara rosalega litla líkur á að hann seljist og þá spyrja menn sig af hverju það? Er það vegna þess að þessar íbúðir eru byggðar í svona miklu flýti að fólk vil ekki búa í þeim eða er það vegna þess að fólk áhættufæli, heldur kannski að sé eitthvað byggingagalli í íbúðunum eða birtuskilyrði, bílastæði, við vitum það ekki. En það allavega eitthvað sem að hindra fólki að kaupa þessa nýju íbúði sem á sölu akkurat núna. Það klálega birtuskilyrðin og bílastæðin og 4 grunnskápar að meðan getur farið í gamla íbúð einhvers staðar í Vesturbænum, fengi geggja birtu og suðri og norðri og hellingafs grunnskápum og bílastæði jafnvel sko. Já, það nú víða þröngt þar sko. Já, en það samt betra á bílastæði allan það sem ég bý í gamla Vesturbænum en í nýja Hlíðarendahverfinu. Já. En það er margt í þessu, við erum náttúrulega búin að breytast svo mikið sem þjóð núna síðustu 20 árum, okkur hefur fjölgað ógeðslega mikið og sérbýli eru, þú veist, sem að mörg okkar ólust upp í eða margir Íslendingar ólust upp í eru núna af mjög skornum skammti og verða meira og meiri lúxusvara eftir því sem líður og fjölbýli verða svona langflestar nýjar íbúðir eru í fjölbýlum og kannski er fólk ekki tilbúið strax að búa í fjölbýli eða kannski hafa þessir verktakar sem eru að verðleggja þessar íbúður hafa ofmetið vilja fólks til þess að búa í þessum íbúðum en svona markaður á svona til með að leiðrétta sjálfan sig og þá bara seljast þessar íbúður á lægra verði ef það eru lengi óseldar. En má ég spyrja einu í þessu af því að þú veist markaðurinn hann ekki mynd frjáls í þessum efnum. Sveitafélagið rosalega mikið að ákveða hvað eigi að byggja og hvar. Þannig að þú ert með bara fólk eins og mig, eitthvað staðar, ekki mig, ég blásaklus, því ég í minni hluta ábúin að vera það ekki. En þú ert bara með eitthvað fólk í skipulagsráði og annars staðar sem að ákveða, nei, við viljum fá svona mikið íbúðum hér. Þannig að verktækin, hvort sem að hann þótt að viti, ok, þú veist, þetta mun seljast illa með bara 0,5 bílastæði per íbúð, hann veit það. Og hann veit að þetta mun seljast illa ef þetta eru þessar íbúðir sem hann ekki búin að vera að selja annar staðar á þessum stað og þetta þarf að vera svona þétt og það verður ekki byrt, skilji. Þannig að það eitt sem ég velti fyrir mér með þetta með markaðin. Ef við værum með markað þar sem að, þú væri bara verktakar að byggja eftir því sem er selst og fólk vill, þá myndum maður kannski gera ráð fyrir að myndi leiðrétta sig. En við erum með sveitafélög að ákveða hvað fólk á að vilja. Þannig að hvernig á hann að leiðrétta sig, veistu hvað við? Já, ég skil þig. Sko, þarna held ég sé mjög svona mikilvægt fyrir ríki og sveitafélög að vinna betur saman til þess að búa til meiri sveigjanleika. Ég held að það sé eitt af stóru málum til þess að tryggja það að svona gerist ekki, að setja ekki upp tómar íbúðir. Markaðurinn leiðréttir sig núna bara með því að íbúðir seljast á lægra verði, það eru örugglega einhver til að kaupa þessi íbúðir á einhverju verði, en til lengri tíma þá þarf þennan sveigjanleika og það þarf rosalega mikið að fylgjast með skipulags, auðvitað er skipulagsvaldið höndum sveitafélaga og þau með ráða hvernig sveitafélag þau vilja byggja, hvers konar hverfið þau vilja hafa, en það er náttúrulega málin vandast ef það er ekki til þessar fjölskyldur fyrir þessar íbúðir sem eru að byggja. Þannig að það þarf að taka mið af raunveruleikunum og af eftirspurninni og byggja innviðina í samræmi við það. Ég held að við séum að horfa upp á afleiðingu þess að við vanmetum það sem menntun innan gæsalappa, nú er ég ekki að tala um gráður, bara það sem menntun stendur fyrir. Þetta er ekki nýtt vandamál. Þetta er búið að vera vaxandi vandamál frá því að ónefndur stjórnmálaflokkur á Íslandi gaf það kosningalofur og stóðu auka lánveitingar til fasteignakaupa og bankarnir á sama tíma voru að hasla sér völl og fóru í samkeppni og úr varð bara ferill sem hefur ekki verið stöðvaður hingað til og eitt hrun og í það og COVID og þú veist þannig að það er bara búið að vera efnað svona glundróði en þetta er svona dæmi með vandamál þetta er flókið mál, það eru marga breytur í þessu. Búsetu óskir ungs fólks ekki þær sömu og þær voru fyrir 25 árum.
Ungt fólk í dag lendir þá í því að búa einhvers konar sambýlum eða leigja herbergi með einhverjum öðrum og það að verða ríkjandi form hjá ákveðnum hópi. Og svo ekki byggt fyrir það að einbýlishugmyndin sem ennþá lifandi hjá mörgum að þær íbúðir bara ekki eins og til eða þú ert ekki í aðstöðu að kaupa þær. Þannig og þetta hefur alltaf verið leyst vegna þess að Ísland hefur alltaf tilhneigingu til þess og það gerist alltaf á þinginu núna og er ámælisvert fyrir ríkisstjórnina, má alveg taka undir það að flókið mál eru tekin og þau eru einangruð einhvern einn punkt, eitt mál, eina lausn sem er svona í áttina en gerir ekki neitt vegna þess að það er fullt af öðrum breytum sem eru að staða líka. Þannig og flesta lausnir í húsnæðismálum síðustu misseri hafa verið að auka í raun og veru eftirspurnina. Hafa verið að hlutdeildarlán eða einhver leið til þess að gera greiðari aðgang að fé. Og þannig líka er verið að reyna að leysa stöðu námsmanna. Að það er bara verið að opna svona smálán fyrir námsmenn. Svo að þeir bara sem bara er vandi sem vex og verður bara verri. Húsnæðismálin verði ekki leyst nema sér tekið á þeim sem flóknum málum og þau eru og hlusta á sérfræðinga eins og ykkur hvernig að leysa það og stjórnmálamenn og við öll berum virðingu fyrir því. Það er ekkert að treysta því að þetta gerir sjálfkrafa hjá verktökum vegna þess að hagfræðin segir okkur einfaldlega þess vegna kvótakerfi í sjávarútvegi að samkeppni étur upp ágóða nema sér endalaust þetta stækka kökuna. Þess vegna gruna mig að verktakar á Íslandi hafi ekkert verið að tapa þessu ástandi. Þeir eru í þeirri stöðu að einhverjir minni fara á hausinn og eitthvað svona en einhverjir sem að gætu stíðan inn og gripa til aðgerða sem myndu lækka húsnæðisverð og auka framboð, þeir gera það ekki vegna þess að það er ekki þeirra hagur. Nei, en þeir að lesi stöðuna rangt. Þeir eru með á lagernum eitthvað sem að er ekki kaupendur að. Það er náttúrulega ekki sem er málið. Jú, það er allavega eitthvað sem að lætur fólk ekki vilja þessar nýja íbúðir. En ég vil samt segja það að byggingamarkaðurinn hefur stækkað rosalega mikið á Íslandi og það hafi verið byggðar rosalega mikið af íbúðum á síðustu árum vegna þess að okkur hefur fjölgað líka bara eins og á sama hraða á Vestur Afríkulönd núna á síðustu 7 árum og það hefur ekki fjárfesting í byggingareina hefur ekki verið aukist jafn mikið á neinu öðru landi í á Vesturlöndum í einu vestræna heimi og þar spila náttúrulega mikið af arðsemin hefur verið mjög góð hjá byggingareiðina. Þannig hefur fólk grætt á því að geta byggt og það er alltaf eitthvað sem vil kaupa og það hefur komið í veg fyrir það að við búum við enn meiri skort. Það er að segja að fólk hefur byggt rosalega mikið og ég held að eitt af stærstu jákvæðu hlutunum sem við höfum séð í húsnæðisstefnu hins opinbera, hvort sem að þessi ríkisstjórn eða síðasta, er að fólk átt að segja á því að lausnir ætti að vera á framboðsliðinni, ekki eftirspurnarliðinni. Þannig að ódýr lán eins og þau voru hjá Íbúðalánasjóði fyrirhugjandi eða eitthvað þannig er ekki, eða vaxtabætur, það er ekki vinsæl tól akkurat núna. Hlutdeildarlán er allavega þannig að þau eru bundin við nýbyggingar og það er eitthvað hámarksverð og það eru eiginlega mjög fáir sem að taka þau. En svo er það stofnframlög sem eru styrki sem að ríki gefur til þess að byggja upp leiguíbúðir fyrir tekjulága. Og það eru svona lausnir á framboðslið, þannig er þetta að styrkja uppbyggingu og úr því verður leiguíbúð fyrir tekjulága sem er leigð út á lægra verði og þannig er að halda leiguverði í hóflegu. Þannig að ég sé mjög margt jákvætt gerast í húsnæðismálum á síðustu árum en það náttúrulega þarf að vinda ofan af þessu ójafnvægi sem við búum akkurat núna. Já, ég veit að þetta er bara brennur mér á hjarta þetta mál að því að við erum að tala húsnæðismarkaðinn, það er náttúrulega einhver ástæði fyrir af hverju íbúðir og fasteignir er að seljast rosalega vel í sveitarfélögunum í kringum okkur þar sem fólk þarf að keyra til vinnu til Reykjavíkur en býr þannig. Það er eitthvað, það er sami verktakinn að byggja báða megin, Það er bara eitthvað sem er í gangi í Reykjavík, væntanlega þá kannski stefna borgaryfirvalda síðustu 20 árin, sem hefur valdið því að síðan frá árinu 2011 þá hefur raunverð á fasteinum hækkað 100% hér en kannski 20-30% á Norðurlöndunum. Hann Sigurður hjá Aflaka var með mjög góða greiningu á þessu en maður náttúrulega preaching to the choir hér kannski. En varandi svona lausninar á þessu máli
Sko, ég held að ég nefnilega ekki rosalega hrifin af því að við sem bara dæla skattfé í óhagnardrifin innan gæsalappa fastunafélög sem að bara, þú veist, þeir sem borga í þau stéttarfélög mega þá leigja íbúðina af, skilur, þú veist, sem það sem að borgaryfirvöld og ríkisstjórnin var að kynna það að, hvað var það, þriðjungur eigna farið þetta og svo ætla borgin að ganga lengra og hún ætla að taka bara tæpan helming og það er alveg vegna þess að það breytir öllu fyrir fólk hvort það kemst inn á markaðin eða ekki. Það hefur svo rosalega mikil áhrif á bara eignamyndun og bara raun og veru tekjumyndun þessa einstaklinga í gegnum lífið. Og þess vegna fyrir mitt leyti þá myndi ég segja að það ætti að vera algjörlega okkar markmið alltaf sem að viljum styrkja stöðu fólks óháð því hvar það eru í þjóðfélagsstéttinni að allir geti keypt sér eign vegna þess að eins og allir vita sem að fara með peninga þá er bara eignin, það er þar sem að auðurinn verður til, það er ekki launin, það er ekki neitt annað, það er eignin. Eignamyndurinn sem er. Já, og það sem að ég var að leggja til á sínum tíma í borgarstjórn fyrir hönd míns flokks var það að við myndum gera sambærilegt og gert bæði, þú veist, víða í Evrópu og í Bandaríkjunum og Bretlandi og allt það, að einstaklingurinn sem fái val það hvort að hann vilja nýta þennan stuðning sem hann er að fá eða frá ríkinu sem er raun og veru núna bara farið að niðurgreiða leigu til fyrir félaga sem að vissulega eru með hagnað af því að frekar fái bara fólk, ungt fólk, þú veist, öryrkjar, aldraðir, að velja bara hvort að þeir vilja nota þessa sömu upphæð í afborgun á fasteignaláni eða til þess að niðurgreiða leigu til einhvers fyrirtækis út í bæ, skilur við. Og ég er eiginlega 99,9% viss að ef við myndum gefa fólki þetta val að það myndi alltaf velja það að eignast og mér finnst það rosalega mikilvægt fyrir stjórnvöld og stjórnmálamenn að ekki ákveða fyrir fólk hvað það á að gera heldur spyrja, hvað viltu gera? Viltu eignast íbúð og viltu leigja íbúð? Ef þú vilt eignast íbúð, þá ætla ég að hjálpa að eignast íbúð. Ég ætla ekki að láta þig leigja íbúð bara vegna sem mér finnst að það eigi að vera til. En ef 99% íbúð að reyna að kaupa íbúð þá snar hækkar verð á íbúðum. Já, en ef við erum að auka framboð á sama tíma, svo er það líka máli. Við erum hvað sem er að byggja þessa íbúðir sem er bara að fara í félagslegu félög, en við erum bara að taka það markaðinum sem mun gera nákvæmlega sem þú sagðir, hækka íbúðaverð. Það er annað vandamál og sko, ég sammála þeir að við margt jákvætt gerst á síðustu árum og kannski fyrst og fremst það að fólk verður átt að segja að þetta er ekki að virka sem að búið að vera að reyna. En það sem ég var áhyggjur af er að mér finnst að síðustu ár hafi eiginlega megnið að vandanum verið leyst þannig að hópa efnalágu fólki saman í sömu götunúmer eða sömu hverfi eða sömu götur og til langs tíma er það stórhættulegt mál. Ef að börn alast upp í einhverjum hverfum þar sem tekjur eru mjög lágar og alls konar félagslega vandamál mögulega sko, til staðar líka þá erum við dálítið að vængstýfa þessi sömu börni því að komast á fullu skriði út í lífið. Lísa Margrét, átt þú íbúð? Nei, og sé ekki fram á að geta eignast íbúð í bráð og bara mjög mikið af ungu fólki stendur frammi fyrir þeim veruleika. Kaupmáttur ungs fólks hefur staðið í 20 ár og sérstaklega kannski bara sem manneskja sem tekur námslán, þú veist, þú ferð út í lífið, út á atvinnumarkað skuldur, byrjar að borga af lánunum í nýja kerfinu ári eftir að þú útskrifast og það er bara mjög brött brekka að einmitt komast inn á markaðinn, sérstaklega ef þú átt ekki sterkt fjárhagslegt bakland og getur fengið 1 milljón eða 2 eða 3 hjá mamma og pappa. Þannig að þú getur ekki eins og látið þig dreyma það? Þú veist, ef ég bý hjá mömmu minni í svona 4 ár, þá get ég gert það. Já. Svo það er alveg, og það er veruleikinn sem margir standa fram fyrir í dag, algjörlega. Já, ok. Herðu, Grindvíkingar eru ósáttir núna. Þetta er svona afgerandi frétt að þeim finnst þetta skjóta skökku við. Þau þurfa að rýma bæinn og loka fyrirtækjum, gistuhúsi. Það var nú einu sem hefur gistuhúsi í Hindavík, hún var í gær, Dagmar Valsdóttir og flutti mál sitt mjög vel. En hún er með gistuhús og hún þurfti bara keyra undan gestunum hver á sínu bíl til að vísa þeim veginn í burtu, vakið upp miðjanótt. Svo segir þetta er ekkert svo nálægt okkur, þetta er okkur eiginlega alveg óviðkomandi.
Ég skildu sko, en það er líka erfitt að taka ákvörðuna hvort að það er rýmið ekki. Já, þetta er smá ójafnvægi í þessu áhættu. Ef þú ert varkár þá kannski endur á að missa eitthvað pening, en ef þú ert ekki nógu varkár þá gerist eitthvað mun verra og þá gerur kannski mannslífi hættu, þannig að það getur verið hluti af því að fólk er ekki tilbúið að taka sensa þarna. Lögreglustjórinn er í erfiðri stöðu, ræður söndalega. Já, en eigum við ekki bara að segja hlutinni eins og þeir eru, að það er ekki sama hver það er þegar verið er að meta áhættu. Sko, Bláa lónið situr ofan á Kviku-Hólfinu, sko, en Grindavík gerir það ekki og Samt er opið í Bláa lóninu. og sko, bændur sem átti einhverja kindur eða fólk sem átti dýr þurfti að skilja þau eftir að láta þau drepast í bænum meðan að fengu að kera trukkanir og höfna sækja fiskinn úr bátunum, sko. Þannig að það er ekkert skrít, ég meina þarna kristallast við svona erfiðar og flóknar aðstæður, þá þetta kristallast sko hagsmunanetið og hagsmunanetið hefur verið mjög hagfellt Bláa lóninu. Sko, það er opið, en ég meina bílastæðið er að hvarfa undir hraun. Þannig að það er opið. Bláa lónið er mikið en það má alveg segja, sem hún segja á móti, það er auðveldara að móka upp úr því og eina rútu og í burtu, en það er örugglega ekki útilokað að gera það sama við þetta gistiheimili. Þannig að ég held að þetta fólk hafi bara heilmikið til síns máls. Já, þannig að skilu germjuna Já, ég meina, þegar þú horfir á dýriðin deyja og þú var stoppaður á stöðunarpósti og svo kom bara bíll fullur af dauðum fiski frá höfninni, af því að þar var að bjarga verðmætum, þá skil ég alveg að fólk finnist að þarna sé ekki verið að leggja sko raunverulegt mat, jafngilt mat af alla aðila. Nei, en það kom fyrir menni til Grindavíkur í dag, þyrlu Landhelgisgæslunnar, það var Kristrún Frostadóttir og von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar ESB, litu svona skoðu, fóru í Þórsmörk, en það er sko táknurænt á meðan að Grindvíkingar eru með mótmæli á lokunarpóstinum, að þá kemur sko forsætisráðherrann með von der Leyen og lendir í Grindavík og spókar sér það Þetta er svolítið öfugsnúið. Var hún sem sagt, bara svo ég skildi rétt, var hún í bænum að meðan það búið að rýma hann? Já. Forsætisráðherra með erlenda gestinn? Já, í dag. Á landhelgisgæslu þyrlunni? Já, ég skal segja ykkur það. Hvað hefði fólk gert að þetta væri Bjarni Ben? Nei, ok, sorry, bara it had to be said. Það mælinn var orðin fullu þar. Já, nei, ég bara, þú veist það, þú varst að segja mér fréttir, ég vissi þetta ekki. Já, svo fóru þær í Þórsmörk og glæsileg myndaðum þar, enda Þórsmörk glæsileg. Það lendur på fjalli á þyrlunni. Landhelgisgæslu þyrlunni? Já, þetta er nú svona svipað. Það hefur ekki verið neitt í gangi, ha? Já, þegar Áslaug Arna dómsmálaráðherra að fljúga með sig til að sitja fund í Reykjavík. Og fekk rosa skít fyrir. Auðvitað. Og þetta er bara... Já, hún talaði ekki svona á fundinum, sko. Já. Það er enginn að fara að gera mál úr þessu. Þeir sem að græddu eitthvað á því eru konið til Krítar og eru þar í sólbaði og þú er komin á vaktina í staðinn. Já, ég lendi hana heima, já. Og þó að þú hneyksist, þá er öllum sama vegna þess að þetta er búið að vera svo mikið rugl hvort þið er. Já. Stóra málið er auðvitað síðan Evrópusambandsmálið sem að sko flutningur á smábátaútgerðinni yfir til innviðaráðherranettis í dag. Allavega lyktar þannig fyrir mig að það sé verið að undirbúa umsóknarferli við ESB þannig að þetta sé einhvers konar byggðamál og setja á einhverja undanþágur á grundvelli eins og við gertum Möltu og svona einhverja samninga 12 mílur eða 25 mílur eða eitthvað og vistvænar veiðar þar og taka þá hagsmuni út fyrir sviga og fara svo bara í stríð við útgerðina því að það hefur alltaf verið stóri ástendingasteinn og það verður nóg hjá þér að gera þá. Ég er reyndar í borginni. Já, þá þú sett í borginni. Já, ESB meinur, já. Já, hún sagði það, von der Leyen sagði þetta, að umsókn Íslands aðildarviðræður væri í gildi. Annað dæmi það, Sigmundur Davíð veit ekkert hvað hann er að gera. Já, hún sagði þetta í dag. Já, ég veit það. Hún er lögfræðingar í ESB sögðu það líka í fyrir nokkrum. Hún er væntanlega lesið sér til á hennu kominga.
Hún verið bara þetta, það gildi. Já. Þú getur ekkert sagt upp sko, svona ferli bara með því að senda bréf. Þú hættir ekkert í sambandi bara að síða svona, sko. Nei, þetta bara eins og segja með SMS. En á ekki þjóðin að kjósa bara hvort við viljum að það hefði viðræður? Jú, ég veit, við náttúrulega, við erum búin að takast á með þetta mál ógeðslega lengi, sko. Fyrir mér þetta, mér finnst þið bara að vera með ansi góða samninga, við getum öll að samið ennþá betra, ég veit ekki alveg, hver ábatinn að fara í þetta umfram bara hvað það mun kosta íslenska ríkið að greiða skatt til Brussel, skilur þetta virkilega forgangsmál, við erum með spítala sem að vantar virkilega mikið að fjármagna mun betur, við erum með vegakerfi sem þarf að fjármagna mun betur, hvað á þetta að leysa? Innviðaskuldir hérna síðustu ríkisstjórna eru umtalsverðar. Við erum bara 300 og eitthvað, kannski reyndar að stefna yfir á 400 mann, skilur, hversu margir af þeim eru vinnandi, ég veit það ekki, ég meina nemendur að vinna baki brotnu, skilur, með námi, það vantar pening og það allir að reyna sitt besta, er þetta virkilega það sem við erum að fara að eyða peningunum í? Þessar viðræður kosta það svo mikið? Bæði þær, en líka ef þú ferð inn í sambandi þá þarftu náttúrulega að greiða skatt til. Við erum ekki farið þangað, við kjósum hvort við viljum ræða við þau og þegar það er búið þá kjósum við hvort við viljum fara inn. Mér finnst bara, ég er alltaf að tala fyrir að minnka skattbyrðin á forgangsraða, sko. Ég sé ekki hvað við erum að fá til þessu neitt umfram. Ætlaði að senda okkur lækna. Hvernig standa skoðanakannanir? Hvernig er stuðningurinn við ESB? 44% eitthvað minnir mig síðast með og 36 eitthvað á móti eða eitthvað pluss mínus 1%. Það eru fleiri já en nei. En það er ekki víst að það verði, ég meina, og erfiðasta held ég máli fyrir ríkisstjórnina verður ekki þetta sem þú ert að nefna. Þetta er Brexit línan og hún virkaði þar en hún er svona kannski ekki ennst rosalega vel. En það sem að sko verið erfiðast fyrir ríkisstjórnina er að það er engin stemning fyrir hvorki Úrsúlu, van der Leyen, ég man ekki hvað hún heiti fullunafni, van der Leyen, ákvarðanir ESB varðandi Gaza og Ísrael eru mjög umdeildar og það þarf það fólk held ég á vagnin til að koma þessu alla leið í mark og ríkisstjórnin á Íslandi hefur engin áhrif á það og ESB er ekki að fara að breyta neinu fyrir okkur í því. Þannig að þetta, ríkisstjórnin er vinsæl núna en það er ekkert víst að hún verði jafn vinsæl til þess að geta klárað þetta mál en hún mun örugglega gera allt sem hún getur til þess. Já. En ESB er bara ekki það sama og það var upp á aldamótum, það er bara eins og gerist oft fyrir stofnanir, þær verða flóknari og stærri og flóknari og stærri og það er ástæðan fyrir okkur fólk segir núna, hvernig er þetta? America innovates, China imitates and Europe regulates. Já, ég ætla rétt að vona að við eltum ekki Bandaríkin þangað sem við erum komin núna. Nei, ég er bara að segja, að fyrir þessu litlu smáþjóð sem við erum bara allt undir því svolítið að geta verið í bullin ísköpun en ekki þurfa að lúta þungu regluverki og kannski svona góð útskýring á þessu því að munið þegar þið voru að breyta þessu með tengin á hlerstækjunum. Og ég eitthvað loksins, ég þoli ekki að þurfa að vera með hellinga mismunandi hleðslutækjum og ég bara fyrir ógeðslega mikið tögur á mér og núna er bara komið eitt ríkistengi og ég var bara Brussel-tengi og ég var bara að fíla, ég ætla bara að viðurkenna það. Svo var ég sem benti mér á, já Alda, en hvað ef við höfum ákveðið að bara gamla USB-C-tengið, það er bara ríkistengið bara að eilífu eða spólunar, svona skildi bara alla spólu vera að eilífu í Evrópu. Skilur við mig, þannig að En þetta var nú gert af því hvað margs konar stúrur. Já, ég veit það, en þetta er eins og með pappisferna finnst mér, það sem er með pappafernu, með pappa, plasti, áli, en rörið, núna er það úr pappir, en ekki leikur plasti, þannig að þá fara allir stjórnmálamennir og eru bara, nice, við gerum þetta. Papparör fyrir alla. Það gerir þetta. Þetta var ekki þetta sem að Jón Pétur Simson var nú líka að tala um á tímúti. Góða ræðu þetta. Mín hefði örugglega verið betri, En ef að fara í svona aðeins léttara máli, þó ekki, að nú er Sveppi kallinn í vandræðum eftir að hann drap Lunda.
Ég hafði ekki séð þetta. Leyfisleysi þá, Já, hann er alfriðaður núna. Er hann ekki útrýmingarhættu? Já, er hann ekki útrýmingarhættu einmitt? Jú. Þetta skaut maður í Lunda? Nei, ég var með hann háa. Snýra hann úr hálstilum. Hæ? Já, til eldan. Ég veist ekki að væri svona harður sveppi. Jó, hvað? Ég var erfitt með að berja fisk í stein, sko. Já. Ég varst ekki mikið í því. Nei, ég sá mynd á hann með bara 2 eða 3 í hvori hendi, sko. Ég held að ef að sveppi varð ekki fyrir neinu aðkasti eftir, var hann ekki í þessum tónleikum hann sem að fólk var bara næst í drepið í 2-tali í Laugardalshöllinni. Ég held að það sé reyndar hans vinir hann. Var hann ekki í því? Nei, ég held ekki. Það virðist ekki að vera einn áhrif á þá, þannig að ég held að vinsældir þeirra þessa hóps. Já, ég var ekki að hugsa sveppa, ég er þessum lundana. Nei, þú drefur ekki æðarkollu til dæmis. Nei. Og lundin er friðaður og þá okkur ber bara að virða það, eða ekki? Það eru löginni og reglunar, ég meina, það er bara augljóst. Þannig að þetta er semst í ríkissjónvarpinu, eða ekki? Þáttur þar sem að þeir eru hérna að borða lunda. Já, hérna er. Og ertu með botnin í sögunni? Var hann sektaður? Nei, ég veit ekki hvort að löggan tali við hann, ég veit það ekki. Vonandi var þetta þá minnst ákvæmstu góðu lundi? Reykti hann að minnst ákvæmstu eða? Nei, ég held ekki, sko. Hann var bara að undirbúið eitthvað partí. Ég held að þetta veri aldrei nema della dagsins, kannski allt brjóla á morgun og svo búið. Já. Gruna það nú. Við erum komið herri. Já, ég held það líka. En ég minna að þetta snertir svo sem á við þarna utanvegaksturinn líka. Sem að krossararnir voru að dundra þarna upp á Nesjavöllum og það að að eins og ég sagði þann, sko, það er ekki borið mikið virðing fyrir menntun á Íslandi, það er enn minni virðing borið fyrir náttúrunni. Já. En þá segja mér líka með orkumálaráðherrann sem er umhverfisráðherra líka, hann er að gefa út leyfi fyrir sem er fráleitt. Þetta er bara eins og að skipa Dracula forstjóra Blóðbankans, þetta er bara alveg fráleitt að þetta sé sama embættið. Hann er allavega með mesta metnaðinn fyrir því að þessi mikið framleiðsla blóði, Dracula. Já, bara. Það er nú að... Þetta er óskiljanlegt. Hann er mikill notandi. En það var margt óskiljanlegt alltaf við það þegar þeir fóru að gera kapalinn með ráðuneytin og skipta á milli þegar Sjálfstæðisflokkurinn og Vinstri græn voru farin að virkilega opinbera hatur sitt hvor og öðrum í ríkisstjórninni og voru farin að reyna að særa hvort annað með því að kalla því sér ráðuneyti. Þegar Sjálfstæðisflokkurinn vildi fá umhverfismálin og VG vildi halda aftur af virkjunum og þetta var orðið svona baneitur og samband á Njálsgötunni. Já. En þetta með vindmyllunar, eru Íslendingar bara almennt á mótið þeim? Nei, ég held nú ekki. Sorry, vinnur. Já, ég hef enga skoðun á vindmyllum. Það drepa samt fleiri fugla heldur en sveppi. Já, sennilega, já. Þetta var gott, sko. Þannig að sveppi er bara í góðum málum. Það gerir bent á vindmyllunar. Já, það er eitthvað með þannig að hvers sem að fer ég er mikill íhaldssekur í mér og mér finnst, ég vil að breytingar séu breytingar til góðs og er líka náttúrubarn, sko. Þannig að fyrst þegar fólk var að tala um vindmyllu var ég bara, en verður þetta ekki ógeðslega ljótt? Svo er ég búin að vera að keyra núna í vindmyllulöndum og þetta er ekkert ógeðslega ljótt. Þetta bara fellur mjög fljótlega inn í eitthvað með eins og rafmagnslínuna, stauranir og allt þetta, sko. Eins og í Danmörku þetta er brútið sjó? Já, það er bara afskaplega sniðugt. Já. Og þetta eru vist einstaklega hagfelldar aðstæði til þess að framleiða orku og vind, sko. Það er ódýrasti vindurinn hér. Já, en svo koma líka logn á Íslandi. Það er búin að vera logn bara núna síðustu daga. Já. Eru við samt ekki eitt vindasamasta byggða svæði í heiminum? Jú, þetta er okkraskat, sko. Og ég held það að við höfum sérstakt orð fyrir logn, segi allt sem segja það. Nei, fyrir mörgum ára síðan, þá var ég ritstjóri og þá var manni svona fréttatímaritt og ég lét gera út þetta þessu, hvort að Ísland og vindmyllur. Og niðurstaðan fræðimannanna var svo að hér væru misviðrasamt fyrir þær. Hvað segirðu? Svo hafa vindmyllur breyst rosalega mikið. Já, kannski það. Þær hafa gert það. Nei, misviðrasamt. Stundum er háaðarok og kannski hættu bara að þetta myndi bara falla til jarðar allt saman. Og svo kemur logn og þá framleiðir ekki neitt. En svo eru þetta dálítið brent í marki, sko. Íslendingar hafa búið hér við stórkostleg hallari í 800 ár.
bara litlu ísöldina og hér bara verið hræðilegt ástand sem fólk hefur drepist úr hór og Kári sýndi þetta rannsóknum árið það sem kemur í ljósa sko að íbúar á Bretland sem eru skildari landnámsmönnum heldur en við, erfðafræðilega vegna þess að við erum búin að búa svona hörgulkjör þar sem bara búið að deyja og dett út úr erfðamenginu okkar alls konar upplýsingar en málið það að þegar þú býrð við svoleiðis aðstæður þá snýst lífsbaráttan græðgi bara þegar það gefur á sjó þá ferðu á sjó þegar þú getur heyja þá heyjaru og þú heyjar allt sumarið og það sefur enginn nema bara í 3 tíma og börnin út og það bara þarf að redda öllu og við erum pínlítið með það höfðar gagnvart orkunni og höfum verið það býsna lengi það engin orkuskortur á Íslandi og ég veit að þú getur aldrei langar ræður að það sé víst orkuskortur á Íslandi en öll íslenska þjóðin öll fyrirtæki allir íbúar landsins nota jafn miklu orku og ein stóriðja bara auka Ísland og allur orkuskorturinn kemur til á því að vera að hlaða upp í stóriðju og auka stóriðju á Íslandi ef við bara förgum einn í stóriðju svona í langtímaplaninu okkar nokkur þúsund störfu bara nokkur milljörðum í skatta við erum svona flekkótt með það hvort þau borga einhverja skatta en það skiptir ekki máli stærsta viðin helstu orkufyrirtækjan okkar alltaf þau borga enga skatta þeir skulda svo mikið til móðurfélagsins við búum til einhver störf nokkur þúsund störf bara fyrir velmenntað ungt fólk í staðinn og ríkið ætlar bara að ákveða það við bara setjum það í áætlun og bara alveg svo getum byggt húsnæði þá getum við hvatt atvinnulífið til að stækka það ekkert útilokað við það og hættum þessu rugli að hér sé einhver orkuskortur og það þurfa að fara að leggja alla melrakkasléttu undir einhver vindorkuver því þetta bara græðgi sem knýrir þetta áfram þetta bara tækifæri til þess að það einhver sem sér þarna smuga sem ekki búið að soga allt blóð úr og það bara kennt við höfum að kreista blóð úr hverjum steini og við höfum að hætta þessu hugafæri okkur mun ganga betur til lengri tíma ef við hættum þessari helvítis græðgi Ég bjóst ekki við að við myndum tala jafn mikið blóð sveit eins og rauð það rautt á baki okkur Þetta er blóð rauðaborðið ég er ósammála en það samt sko ég veit ekki, mér finnst þetta hugafar að við höfum alltaf minnka okkur sko og við höfum bara hægt að taka móti framtíðinni og hægt að taka móti þörfum að því að þú veist alltaf tala sko rosalega algengt að tala sko fyrirtækin eins og það sé eitthvað annað en eitthvað batteri sem í eigu fólks og með fólki starfandi og í þjónustu við fólk. Hvað fyrirtæki annað það? Stóriðjan, eigu fólks með fólk starfandi og í þjónustu við fólk, skilur. Og þetta bara, skilur, þú veist, það alltaf eitthvað svona meira, mér finnst þetta svona þessi orðræða svona villinæsera eða gera eitthvað vondakall úr einhverjum fyrirtækjum. Mér finnst hún bara ekki skilanum afrekar ekkert fyrir venjulegt fólk, skilur. Hvað Það er bara svona alþýðufélag eins og Samstöðin. Já, ég veit kannski ekki á rétta staðnum að segja þetta sko, en ríkið ekki sko, bara eins og við sáum í borginni sko, og allsstaðar annars staðar að þegar fámennur hópur af einstaklingum ætlar að fara að ákveða hvað sé okkur verið bestu og hvað ykkur best að vinna og nú ætla ég bara að búa til vinnu fyrir þig, þú veist, þetta er ekki það sem að fólk vill sko. Þetta er fulltrúalýðræði. Já, en málið er bara, eins og ég er ógeðslega klár manneskja augljóslega, skilji, að þá þekki ég mínar takmarkanir sem það að eins mikið og ég geti þekkt þig og þig og þig og ykkar þarfir alveg að þá mun ég aldrei vera jafn góð og þið í að ákveða hvað er ykkur fyrir bestu. Það er bara þannig. Og mitt hlutverk er bara að vera í þjónustu við ykkur en ekki að skipa ykkur fyrir. Ef ekki enda það bara með þessu ráketi með þessu. Ég er notabene ekki lögfræðingur, ég er sálfræðimenntuð. Jónas Atli, Lísa Margrét, Ragnhildur Alda María og Ragnar Þór. Ragnar Þór. Ég þakka ykkur mikið vel fyrir komuna. Og fyrir ykkur sem eru að horfa þennan langa fréttatíma, þá ætlar Gunnar Smári hér í lokin að ræða við, já, ég verð að vita það. Strandveiðimenn? Nei, hann er búinn að því. Ég er búinn að týna skjálinu. Hann ætlar að ræða við góða menn? Já. Það kemur bara ljós. Kannski eru þeir vondir. Hann er bara að ríða mér einn út. Ég þakka fyrir mig. Takk fyrir okkur.
vinnu. Stilltu á FM 89,1. Fortíðin var aldrei, hún aðeins Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Já, nú ætlum við að ræða skipulagsmál og uppbyggingu ferðaþjónustunnar. Það ráðgerð mikil uppbygging við Engjaholt í Bláskógabyggð. Þar á að byggja upp hótel og mikið af svona smáhýsum til þess að hýsa ferðamenn. En það ekki allir nágrannarnir ánægðir með það og hingað eru komin í gegnum Zoom tveir nágrannar. Það Þóra Hafsteinsdóttir sem reyndar stödd í Hollandi og Unnar Ragnarsson sem þarna einhvers staðar í Bláskógabyggð. Verið velkomin. Hvað það sem að þið finnið að þessum framkvæmdum? Ætlar þú að byrja, Þóra, og ég? Ég get alveg byrjað, Þessar gífurlegu framkvæmdir eru, þú ert búin að segja það, Gunnar Smári, bygging á hóteli, 100 hús, 200 fermetra hús, baðlón, veitingahús, verslanir og svo framvegis. Þeir töluðu það í byrjun að þetta veri byggingar magna 4000 fermetra talið, sem sagt. Við erum búin að reikna það upp að það 17.000, það í rauninni fjórfalt magn og ef maður telur áfram hvað margt fólk kemur til með að vera þarna, þá gera þeir ráð fyrir því í upphafi 400 manns en okkur telst til að það sé það bil 1000 manns sem kemur til með að vera þarna sem gestir eða starfandi. Nú, það aðalega þetta gífurlega magn sem við höfum athugasemd við, byggingarmagn, stærðin á þessu öllu saman, hvað þetta mikið, umsvega mikið. Það nú númer 1, 2 og 3 held ég. Unnar, eitthvað við það að bæta hérna í byrjun? Já, ég má kannski skjóta inn að það oft talað svona framkvæmdir sem jákvæðar fyrir sveitarfélaginu, það færi störf og lífinn í sveitarfélagið. En þið lítið svo ekki á að þetta sé það líf sem að sveitarfélagið ætti að þegja sig eftir? Nei, við gerum það ekki. Við náttúrulega kaupum okkur reit af helli sem á að heita sælureitur og fyrirhugaðar byggingar og landsvæði kringur og landbúnaðarsvæði. Svo þessu breytt bara með svipan í þjónustu og verslunarkjarna. Í bakarinn hjá okkur sem erum búin að byggja okkur upp sælureit og róleit og erum að reyna að komast frá umferðarþunga og háaða áreindi. Þessi smeltarna beint fyrir aftan þar sem við keyptum okkur land sem var tilkynnt sem frístundarsvæði og sælureitur. Það bara að mínum að þetta brot á mannréttindum. Og þetta eignaruptaka fyrir okkur sem eigur sumarhús þarna og eru búin að leggja í þetta gífurlega fjármuni og leggja okkur fram við að gera þetta sem best, að þetta skulle vera hægt að gera þetta. Má ég spyrja hver stendur? Það eru frárenslismálin líka ekki verið tilkynnt neitt hvernig þau ætla að hafa þau. Má ég spyrja hver það sem stendur á bakvið þessa framkvæmd? Hver fjárfestirinn sem að byggja þetta upp? Ég bara ekki alveg klár á því. Það einhverjir 3-4 aðilar. Það eru 5 aðilar sem að standa að þessu og það eru Magnús Hlynur, býtu nú við, hvað heitir það nú aftur? Það eru fjárfestar bara sem að standa þessu, Helgi Gunnlaugs, Bernhard Búason, Magnús Ármann, Sveinn Reynisson, Ingvar Þórðarsson, Helgi Gunnlaugsson sem kynnti tillögurnar á þessum fundi hjá okkur. Þetta eru þessi 5 aðilar sem eru eignaraðilar og þetta eru miklir fjárfestar, skils mér. Og þessi Helgi Gunnlaugsson kynnti tillögurnar á íbúafundum daginn og en ég vildi aðeins koma inn á þetta með atvinnumöguleikana, Gunnar, sem að þú varst að spyrja og það einmitt eitt af markmiðunum með þessum tillögum það að auka atvinnu eitt af markmiðunum í þessari tillögu það að auka atvinnu. En þetta mun ekki auka fjölbreytni í atvinnu og þetta fer í rauninni gegn tillögum sem að þeir hafa sjálfur verið að setja upp í sambandi við það að auka fjölbreytni í atvinnulífi á svæðinu. Það það sem er verið að kalla eftir á svæðinu sem og öðrum svæðum í dreifbýli.
Þetta kallar aðalega á láglaunastörf, þetta eru láglaunastörf, þetta er störf við þrif og þjónustu og rannsóknir hafa sýnt það að þetta er nú aðalega erlendir vinnukraftar sem eru flóknir inn og vinna þessa vinnu. Og það er rannsókn Hallfríðar Þórarinsdóttur frá 2020 sem sýndi fram á það að þetta væri semst aðalega í þessum ferðamanna iðnaði væri það unga fólkið sem sagt erlendis frá sem kemur og vinnur þetta tímabundið. En það var í gildi skipulag og þið keyptuð meðal annars unnar í ljósi þess að það væri svona framtíð uppbyggingin yrði í takt við það. En síðan hefur þessu verið fengið breytt en hafa þá nábúar ekki eitthvað með það að segja hvernig skipulaginu er breytt? Já, það er þetta ferli sem núna er í gangi að við tækifæri til þess að gera athugasemdir við þessar tillögur sem að þeir hafa. Unnar. Já, ég hef nú lítið við það að bæta. Það er bara þess að það var tilkynnt á samráðsgáttinni og ég myndi nú að halda þessir 50-60 eigendur hérna í Holtahverfi og Ásahverfi sé ekki daglega inn á þeirri síðu eða þeim gögnum sem þar eru. Maður er bara hérna heim í Keflavík og kemur að austur, svo bara allt inni kemur þetta eins og þrum úr heiðskíru lofti til okkar sem erum ekki alltaf að leita eftir einhverju svona. Nei. En það er alveg rétt hjá þér, Unnar, að kynningaferlið á þessu var alveg fyrir neðan allar hellur því að þetta kom inn á skipulagsgáttuna að því með skilst einhvern tímann í maí á síðasta ári. Það var kynnt eða sendt út tilkynning til einhverja en það var enginn í okkar umhverfi vissi af þessu fyrir en bara eftir dúk og disk og maður rakst á þetta á Facebook eða í einhverju blaði og þá var okkur gefið tækifæri til þess að senda inn athugasemdir við fyrstu tillöguna sem margir gerðu. Síðan bjóst maður við að tillögunni yrði eitthvað breytt og hún yrði bætt eftir þessum athugasemdum en í rauninni kom bara sama tillagan fram og eina breytingin sem hafði verið gerð var það að hótelið hafði verið lækkað frá 17 metrum frá 20 metrum yfir í 17 metra og síðan hefur verið opnað aftur fyrir möguleika á að gefa athugasemdir í þessa tillögu og það er það ferli sem er núna í gangi. Kynningaferli hefur verið eiginlega mjög lélegt og við þurftum sjálf að kalla eftir kynningarfundi þar sem að aðilar myndu kynna þessar tillögur fyrir okkur og bjóða fólki að gefa athugasemdir eða vera með spurningar. Og það kom núna í júní og í framhaldi af því var deadlineinn fyrir athugasemdir fært til og þannig að allt þetta ferli hefur verið mjög svona skrítið. En það runnið út þetta ferli? Hafið þið ekki frekari kost á að gera athugasemdir? Það rann út núna 14. júlí. Og það okkur senst til 14. júlí að hafa mótmæli við þessu. Já. Og þið gerir athugasemdir, en ykkar reynsla er ekki það að sé hlustað á ykkar athugasemdir? Nei, ekki nokkuð hlut. Allavega hingað til hefur það virst vera, við vitum svo sem ekki hvernig þetta mun fara hjá sveitarstjórninni eða sem taka ákvarðanir endanlega það hvort að þessi plön eða þessar áætlanir fari fram en sko þetta, ég vil leggja áherslu á það að þetta er svo gífurleg aukning á umferð og fólki á þessu svæði, við erum að tala 1000 mann sem að kemur til með að vera þarna bæði ferðamenn og starfsfólk sem starfar við þetta. Í dag er íbúafjöldi í Reykholti 368, þannig að þetta er meir en helmings aukning á fjölda á þessu litla svæði. En er ekki stórar svona sumarhúsabyggðir þarna sem að þið tengist meðal annars, sem að hækka íbúafjöldan allavega þarna á sumri til langt upp fyrir 200 og eitthvað? Já, þetta er allt, það hefur orðið gífurleg aukning á þessu svæði í Bláskógabyggð þegar út af þessum sumarhúsabyggðum auðvitað og annarri þróun sem hefur átt sér stað, maður einnig sko líka bara fjöldi ferðamanna sem er að fara austur og þannig að þetta hefur þetta plan er náttúrulega, þetta er bara einhvern veginn svona, þetta brýtur í bága við alls konar samþykktir sem hafa verið gerðar í sambandi við náttúruvernd og sem að sveitarstjórnin hefur sjálf verið að skrifa undir
eins og landsskipulagsstefna sem var skrifað undir og samþykkt 2004 til 2038 þar sem áhersla er lögð á sjálfbæra þróun og varfærni í landnotkun í dreifibýli. Þannig að þetta er sem sagt bara, það er eiginlega verið að hundsa eða fara gegn ákvörðunum sem að sveitarstjórnin hefur þegar tekið. Og líka ríkisstjórn, þeir eru að borga bændum fullt af peningum fyrir að moka í skurð og búa til votlendi og mýri og þetta eru 13,5 hektarar hreinni mýri þeir ætla að fara að þurrka upp og byggja hátt í 2000 fermetra byggingar á sem við telum of nýtingu á svæðinu og standist ekki bara stóð í raunveruleikanum að það geti gengið upp á skipulagsforsendum. Þetta hefur engin jákvæð áhrif fyrir okkur eigendur sumarhúseigandi í Holta og Ásakverfi. Ásind landisins breytast mikið og vera allt öðrum toga en við gerum okkur grein fyrir þegar við byrjuðum á að reyna að gera þetta og byggja okkur svælurind. Nú hafa fjárfestarnir mikla peningalega hagsmunir að því að þetta ná í gegn. Það skiptir máli fyrir þá hvort að hótelið sé 20 metrar eða 17 metrar heil hæð sem við gætu þá haft fleiri herbergi og grættilega meira. En þeir sem hafa ekki hagað þessar uppbyggingu, það eru kannski svona dreifðari hagsmunir og kannski fólk sem hefur ekki litið svo á að það væri í einhvers svona félagi eða þyrfti að standa saman. Hvernig hefur ykkur gengið að búa til svona skipulagða andstöðu við þessar ráðagerðir? Ef ég má svara þessu þá hefur það gengið frekar erfiðlega. Það er ekki erfitt að ná í fólk og það eru allir þeir sem ég hef talað við eru hreinlega í sjokki yfir þessum framkvæmdum. Það er einn úr sveitinu sem er hlynntur þessu og þeir viðurkenna jafnframt að hafa ekki lesið tillögurnar. En svona flestir þarna á svæðinu sem ég hef talað við hafa hreinlega verið bara alveg miður sín. En það er einhvern veginn þannig að fólk þorir ekki eða vill ekki fara fram á erfitt með að fara fram. Það eru miklir hagsmuna hlutir þarna sem að spila rullu inn í þetta allt saman. Þannig að fólk á voðalega erfitt með að koma fram og segja sína meiningu á þessu. Það er líka eitt í þessu Bláskógabyggð er svolítið stórt sveitafélag í fermetrum talið. Og þetta tengist, snerti kannski mikla hagsmuni á litlu svæði en afgreiðsla málsins er líklega hjá fólki sem að býr kannski allt annar staðar í Bláskógabyggð og lætur sér þetta kannski litlu varða. Er það ekki líka svolítið flókið, mætti ekki vera meiri áhrif sem að fólki sem er allra næst myndi hafa á svona ákvarðanir heldur en fólk sem að býr kannski töluvert í burtu eða þessi framkvæmd snertir ekki þeirra daglega líf? Ég held persónulega til dæmis með frárennslismál að skipulagsnefnd Bláskógabyggðar ætti að taka sér það og skoða það. Það bara nýverið var haldið þríþrautamót á Laugavatni og þeir sem reyndu að synda í vatninu sýktust allir af nórasýkingu af því að landið er fullt af saursýklum. Við fjöllum um þetta hérna. Sem faraði í Fontana og alltaf skóla af sér, þeir veiktust líka. Þannig að þetta er mikil mengun orðið í Laugavatni og frárensli þar er engan veginn nógu gott fyrir þeirra. Þannig að þeir ættu nú að fara að skoða það mál að vera ekki að koma af þessu annar staðar líka. Já, þetta víkur náttúrulega að alls konar hlutum eins og umferð og vegakerfi og vatnsveitu og slíku. Og ég vil aðeins koma inn á þetta með umferðin og vegakerfi þá er alveg gífurleg umferðum þetta svæði nú þegar. Allir vegir þarna, Biskupstungnabrautin og Bræðratunguvegur eru einbreiðir vegir sem og brúin yfir Tungufljót og Bræðratungubrú. Þannig að þegar er umferðarteppa þarna mjög algeng og það er líka fólk í reiðtúr og hestamenn á svæðinu og göngufólk. Þannig að þetta er svæði sem er þegar undir gífurlegu álagi. Og þeir hafa ekki ennþá getað sýnt fram á það hvernig þeir ætla að tengja þessi svæði við veginn, hvar á að keyra inn á.
Það lítið svæði þarna fyrir norðan Biskupstungnabraut sem var tillaga í byrjun að gera undirgöng undir Biskupstungnabraut og því var hafnað af Vegagerðinni og þannig að núna stendur bara í tillöguna það bara að athuga það seinna og síðan gert ráð fyrir innkeyrslu frá Bræðratunguvegi inn á svæðið en það ekki heldur hægt vegna þess að vegagerðarlög segja að það þarf að vera 400 til 1200 metra langur kafli singvurum megin við innkeysluna. Þannig að í rauninni ekki hægt að keyra inn á hvorugt svæðið frá vegunum. Nú, svo bara þetta svæði allt saman mjög erfitt að sjá til þarna. Það segir vegagerðin þegar að þetta þegar svona svæði sem mjög svona erfitt að hafa yfirsýn yfir. Þannig þessi framkvæmd mun varpa kostnaði yfir á vegagerðina sem þarf að bæta vegasamgöngur, þetta mun varpa kostnaði yfir á sveitarfélagið sem þarf að bæta holræsi og þetta mun skaða lífsgæði ykkar sem að búi þarna nálægt eða eigi sumarhús í nálægt. Já, og bændur og búalið sem búa þarna í nágruninu, sko, þetta ekki bara sumarhúsaeigendur, þetta líka fólk sem býr í Reykholti og býr í bæjunum þarna í kring, þannig að nú svo með vatni, þá vatnskerfið undir álagi, þeir segja að þeir ætla að tengjast bara vatnsveitunni í Bláskógabyggð og fá 2 lítra á mínútu, en það eru miklar spurningar þar við hvort að það sé hægt og hvort vegna þess að þegar hefur orðið vatnsskortur þar og þá talað að það eigi að bora eftir vatni, heitu eða köldu vatni og við hreinlega sjáum ekki vel hvernig það að koma því við, því ekki nógu vel lýst. Tillagan öll mjög götótt eins og ég segi, það eru mjög svona loðnar lýsingar, lélegar lýsingar á því hvernig á að standa þessum hlutum. Nú og skolphreinsun, það bara ekki minnst á hana, það náttúrulega bara alveg... Og samkvæmt lögum, síðan 1998, það hreinsun að tryggja fráöldur og að valda ekki skaða á lífríki inn í fiskistofn. Það hefur ekkert verið sýnt fram á neitt svoleiðis þarna og ekki tala neitt það. Nei, þannig að þetta allt saman... Og þetta mun hafa áhrif bæði á hljóðmengun og hávaða, ljósmengun og sjónmengun, mengun vegna frárennslis. Það ekkert aðeins verið skoðað, óvissu vatnsbúskap, bílastæðamál og hvort að þetta sé ekki mikið byggingamagn og litlu svæði. Þið meinið að áhrif á umhverfisáhrifin, rannsóknir á umhverfisáhrifum séu bara ekki fullnægjandi á baku þetta? Nei. En þeir gera einhvers konar umhverfismat og það umhverfisskýrsla í þessu einblaðsíðu eitthvað svoleiðis. Og þá það metið semst áhrifin á land, áhrifin á gróður og dýralíf og samlíf og samfélagið og minjarnar og náttúruvernd og öryggi. Og það allt svona frekar óveruleg áhrif, segja þeir, nema samfélag það átt að vera semst í ákvæða áhrif. Þeir gera voðalega lítið úr þessum áhrifum sem að Náttúruverndarstofnun búin að svara þessu og gefa mjög mikla athugasemdir við þessa lýsingu. Og þeir segja semst að þetta bara gífurlega mikil áhrif sem þetta kemur til með að hafa gróðurlíf og þetta mjög viðkvæmt líf. Þetta semst eins og við vorum að tala þetta votlendi, mýrlendi og það fuglalíf þarna mikið og þetta lítur, öll skýrslan og öll þessi greinagerð talar af miklu virðingarleysi þetta svæði eins og þetta sé bara ekkert merkilegt og þarna eru bara 2-3 hestar á til á beit og það eins gott að koma þessu bara í pening eða koma þessu bara í einhverja notkun og meðan þetta bara gífurlega mikilvægt svæði. Þóra og Unnar, kæra þakki fyrir að koma hérna við á Rauðaborðinu í gegnum Zoom og kynna okkur þetta mál eilítið. Þetta uppbygging í Engjaholti sem í landi Fells í Bláskógabyggð og við munum kannandi eitthvað aðeins nánar hérna við Rauðaborði í framtíðinni. En takk aftur Þóra og Unnar. Takk kærlega fyrir. Lokinn á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hafa hingað komið bæði í Holdinni svo sagt hérna í Bolholtið en líka þau sem við höfum talað við á Zoom. Ég þakka Sigurjóni Magnúsi og Maríu Lilju fyrir fréttaflutningin og þáttöku þeirra í viðtölunum og Maríu Pétursdóttur fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakkaði mest sem hafi hlustað og hort þegar við breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlum.
og það sem meira að því að við byggt upp dreifikerfið eins og ég bendi stundum á að dreifikerfið samstöðunar hefur byggst upp á góðri afspurn, virkar þannig að fólk segir hvort öðru frá efni sem að því líkar hér og fólk leitar efnið uppi og það getur fundið á Facebook undir nafni samstöðunar, þar síða undir nafni samstöðunar, líka á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta á samstöðunni. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu, 89,1 á FM. Það sendingar nást alveg á sunnavert Snæfellsnesið, langt upp í Borgarfjörð, upp á litlu kaffistofu, út á Reykjanes þá, en þar fyrir utan má sækja útvarpssendingarnar á spilarann. Spilaran.is á netinu og svo spilaran líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðinu og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum, þar sem net á annað borð. Svo erum við komin í sjónvarpið til þeirra sem svo lukkuleg að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar erum við númer 5 á fjarstýringunni inn í stofu. Vonandi, kannski, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum upp á efni frá samstöðinni. Ef að þið kaupið fjarskiptin og sjónvarpssendingarnar frá öðru fyrirtæki, ættu kannski að spyrja okkur þið fáið ekki samstöðinni eins og þeir sem að skipta við Síman. Því að á samstöðinni sendum við út 24 tíma sólring, 7 daga vikunnar, allan ásins ring, samfélagsumræðu við þetta rauða borð og í öðru þáttum samstöðurinnar. Það sem að keyrir samstöðun áfram með sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur, var lagt okkur lið við að byggja upp samstöðun og halda henni gangandi. Þú getur slegist í þann hóp ef þú telur samstöðun að vera mikilvægan þátt í lýðræðislegu samfélagi eða halda hér uppi umræðu og eðlilegum fréttaflutningi. Þá getur þú farið inn á samstöðun.is og skráðið sem áskrifenda. Það kostar 2.750 grunnáskriftinn sem mér sagt að það hlægilegt verð. Bara brota því sem kostar að vera áskrifta á mókanum til dæmis. Þú mátt borgaði meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er fjölmiðl og umræðu vettvangur í eigu hlustenda og áhorfenda. En þetta orðið gott í bili, hérna framundan erum við með endurflutning á eldra efni. Við erum meðal annars sendum út viðtal sem ég tók við Arnar Atlason sem er formaður í félagi fiskvinnslna sem er ekki tengdar útgerð. Hvet ykkur til þess að hlusta á það. Hann fer mjög glögglega svona yfir kvótakjörið og hvernig það hefur leikið íslenskan sjávarútveg og svo þar á eftir fylgir annað áhugavert efni. En við erum með tilrauna útsendingar núna í sumar, við erum að þróa svona hvernig við getum sagt fréttir. Við gerum það frá mánuði til fimmtudags sem er svo tími sem að rauðaborðið var á síðastliðinn vetur. Þannig að við gerum núna hlé á þeim útsendingum þangað til á mánudaginn en alla helgina má finna áhugavert og skemmtilegt efni bæði í útvarpi og sjónvarpi samstöðunar. En ég ætla að þakka fyrir bili og